ហើយប្រាក់សំរៀងស្ទូឌីយោសូមជួយជំរុញទស្សនីយភាពឯកសារធម្មសង្គីយនីក្រេ3 នៅវត្តគិរីវងភូមិដីក្រហមឃុំព្រៃរំដេងស្រុកគិរីវងខេត្តតាកែវ sắp đại đội Bra Maha Kassap Bra Kru Sapal Kong Nai Wat Kampul Phnom Chö Kat Bra Upalai Bra Kru Po Pisat Kong Nai Wat Sala Krau Pailin Bra Anon ព្រះមហាសានធិរេតគង់នៅវត្តបតុមបដីរាជធានីភ្នំពេញ ទេសនាមុននឹងសំដែងនៅប្រធរទេសនានៅក្នុងឱកាសនេះអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាទាំង 3 អង្គក៏សូមប្រគិនពរនិងចម្រើនពរដល់បកណ្ណាជាម្ចាស់
chia bà kru cha thị ca vọt kỳ rì vuông prơm tiang phì khẩu song ong sa mà nê nâng phút thơ mìa mà cạ chuôn tiang o cơ sô mày miên bà chuôn nà mìa dụ yên dụ tò rời cho năm bì văn đặc sô mày miên bò sâm bò lô cai phô phong song rung lò bay sọc khá sô mày ban sọc cai sru chất buôn bà lẹc sô mày miên cầm lăng cai nâng cầm lăng sật thi chết là bà răm bà đệ phiền nè sô mày miên bà nhà viên vây bà nâng riêng thoa sật ra vì nây bà trai bây đọc bà sốt bà bì thòm rưu cò sô sạc chiết phía sạp xem xếng cơ sô mày chạp chê chạp chạm cầm bay chạp lệnh lòi bàn đà bơ tiàng lai pram pro can đi hoạt hoàn tộ chô chôm rong chôm ran can can miên đo bà kru chá đi cả át đi cao vọt prom tiàng phì khẩu song ong sa mà nê nâng nhiệt nhôm chìa phút thờ bò đi sát tiàng o tô bật bò nhờ cam đi đòi sật thiê chìa đẹp la rò bò o lô chìa nẹ đàm bôn đối chìa lục ôm mà cha quạt bàn sốt ẩm bị thế ngay rúi sạch mà hơi miên sật thi chỉ đẹp là ban phở rốt co sang nơi phở phốt thở rú prơm tàng co sang nơi đong tuông đong cùm rứ co đong tuông co ban ả rạch thần nia ni muôn ong khuyông cà na thơm ma tiang bay bóng đầm bay xâm đầy thọ nơi khăn ông ở cam đi ông khiêm cả na thơm ma tầng bay ông cơ prơm tờ tu phê rẽ chỉ nẹ xâm đánh thó tì xa nà nì đai có vấn tên môn ông xâm đánh xông khăn tay ở phầy tô ẩm bi xâm nạng đây bà con mạch cha cực rõng nâng nhiệt nhung bút bò đi sát tiếng ọc đai lô ông ở thơm ma tầng bay ông xâm đánh tà hơi chun chỉ chua chua lơ luộc khó khát bọt bà phê bà lấy ạc cơ đá chị anh chị nè sẽ đây ăn thì bay sai phẩm song thực chất ở rứa cất thực vật tây rồi bỏ vật quân mà cha nhiên nhôm đây có sôm khăn tây đòn ở tham tầng bay ống đại sầm đen ta tam ca che chăm tây tu sưu sầm phần nô hết đời ni hơi sôm pro kin pơ nâng chầm ran pơ อุกาสะสะไรสะเขยมณีสะเปญญปุถะสะปะละวะปัจโจสะสะมะเยกุสินรายะยะมะกะสาลานมนตรีมุมเหสัพพะสังวัชเรกัมหาตมเหวิสาขะเมเสสกปะเคปันระเสยะเตถะยังภูมิเวเรภูมิเยเมนุเรถะนะคัตติวะเสปะระนะเปียนังอะหะเสอนุปาติเสสายะนะเปียนะเทตุยา อุกาสะตูลบงกุมขยมพระองค์ทั้งใบองค์สมกรุปรมลักนักกาลได้เปรียสะเขียมณีโดมีนสไรตรวงรุมลวดปัญจคันโจลกันเปรียปรมนเปียนดอยอนุปาติเสสะนเปียนเทียดขนมไงประกอบดอยนุเรียเทะเนคัตตะรักเนียไงองเกียเยี่ยมองเกียในไงดับปรำกาลเป็นโบรมัยขายปิสะขนมกรรมหะระดัยชนะมาสังปัญจสะไอนก กรอมจันลอมเมสาลปรกตึงกูนสาลวนเจียนจิตกรองเกาะเสนราขนงสมัยตีพลือตักสะแพะเวตาปริณปุตติเวสตาวปัทธายะเยวิเจตนาเตระสะติวสตระวิเมียสาธิกะเตปัญญาสะสังวัจรตระปัญจสตาติกานิเวสังวัจระสหัสสานิอัตตกันตานิอเหตุง รวบจับดามตั้งแต่ปีพระดำเนินมาเพียจะออกมาจากนุตรวงประเนปียนตระพักดอลไงนิประพุทธศาสนาการกลองรุมลงเตหอยบานปีปวนพรำรอยห้าสบใบชนำปีไข่นังตบใบไงอิเมสมังปัจจุบันนาคาเลจะแขกสังวัชเรกรรมหาอุตมะเหปะธรรมะสาธยมีเซส กาลปะเคจะตกเตะสะเสยาเตเทยังสาวะเรียวสาวระเวเรปัจจบันสมัยขนงกาเลลึกนิคือทัดในขนงไงสาวดับบุญโรยไข่ปะธรรมศาสตร์ขนงกรรมหะระดัยชนำคาลตุสะปุตตะสะกราชปีปวนปรำรอยห้าสบุญอนาคเตกาเลสาวลักษะติวสตระเตะสะเมียสาธิกะ ชาตาไลสะสังวัจรตระจะโตสตาติกานิเวสังวัจระสหัสสานิภวิสันเต
រីយយុគាលនៃព្រះពុទ្ធសាសនាចំណែកខាងអនាគតនៅសល់2446ឆ្នាំ10ខែនិង16ថ្ងៃ នេមោតស្សភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនេមោតស្សភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនេមោតស្សភគ្គវតោរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សអិតោវរង្គមយ៉ាងធម្មទេសនា ការសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនានៅក្នុងឱកាសនេះដោយសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់ប្រគុណម្ចាស់និងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានអារាធនានិមន្តព្រះសង្ឃដល់ទៅ3អង្គដើម្បីសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនានៅក្នុងឱកាសនេះអញ្ចឹងការសម្ដែងធម៌ទេសនា ដល់ល3អង្គអញ្ចឹងបើសិនណាជាចាប់មួយអង្គសម្ដែងចប់ត្រឡប់ទៅវត្តមួយអង្គសម្ដែងបន្តទៀតមួយអង្គសម្ដែងបន្តទៀតបែរអញ្ចឹងទេមួយអង្គពីរម៉ោងក៏ឃើញថា6ម៉ោងដែរហើយឬមួយក៏ថាសួរគ្នាម្ដងម្នាក់ក៏ប្របាកដែរបែរអញ្ចឹងទេបានសេចក្តីថាបុច្ឆាវិស័យជនាធិចុះ តាមលំនាំនឹងទំលៀមទំលាប់ធ្វើតាំងអំពីក្រោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់យាងចូលបរិនិព្វានទៅតាមមានព្រះមហាកស្សបៈម៉ងមានព្រះឧបលីឯណោះផងហើយមានមហានន្ទផងទៀតបៃចឹងទេខ្ញុំកណាអាត្មាដែលគួងនៅក្រេកដាលនិមន្តមកអំពី វត្តកំពូលភ្នំឈើកាច់ឃុំឈើកាច់ស្រុកបាភ្នំខេត្តព្រៃវែងញោមស្ដាប់តែសម្លេងក៏ដឹងដែរអញ្ចឹងទីដោយយោងទៅតាមចេះតែជាងគេដើរទួធ្វើជាអ្នកសួរមហាកស្សបៈព្រោះមហាកស្សបៈពីជំនាន់ដើមពីជំនាន់ព្រះចេះខ្លាំងហើយដល់មហាកស្សបៈជំនាន់នេះចេះតែ បែរចឹងទីដើរទួធ្វើជាអ្នកសួរមហាកស្សបៈដែរក៏ប៉ុណ្្នឹងគ្រាន់តែឡើងលើក្រែមកផ្លែតប៉ុណ្្នឹងឯងហើយចំណែកខាងប្រគុណម្ចាស់ដែលគួងនៅខាងឆ្វេងដៃខាងឆ្វេងប្រហោះនៃអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាព្រះនិមន្តមកអំពីប៉ៃលិនគេហៅថាលោកគ្រូត្បូងថ្មបបប៉ៃលិនហើយចឹងញាតិញោមទាំងអស់បានជ្រាបហើយគ្រាន់តែស្ដាប់សំឡេងមកក៏ជ្រះដែរ អញ្ចឹងចាច់បែរចឹងទីឲ្យជាឧបលីបានដេថាដោះស្រាយផ្នែកបែកខាងវិន័យ3ដកហើយចំណែកខាងប្រគុណម្ចាស់ដែលគួងនៅខាងស្ដាំព្រះហានៃអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាផងនិមន្តមកអំពីវត្តបទុមអញ្ចឹងទីបទុមនឹងបទុមទាំងអស់ បទុមទាំងសបល់បទុមទាំងធរបទុមទាំងថ្មិញទៅទៀតបើញោមផនិតមើលចុះតំណើព្រះអង្គឆានមលូអញ្ចឹងឃើញតែទុំមមឯងបើមិនជឿទេឲ្យលោកអញ្ញឹមមើលចុះឲ្យជាមហានន្តជាអ្នកដោះស្រាយពីកពីមហាមហាឲ្យមិនធម្មតាទេអញ្ចឹងនេះគេថាបញ្ញាមហានន្ត เอาปกินปองเมียนตัวในตีเจียมหานอนดอกสายละหูตะดอปีกปีไอ้เนาะได้เงียดยูมทลอบละใบทานนอนนอนนั่งเคลียงทอไอ้จังเตมาละเงียดนี่เตยเตยจอมอาธมาได้เคลียงชงอลได้ไอ้จังเตกาไต่ตังปนได้แต่เจ้าดำใบนั่งเอาเงียสรุลครองกาสำแดง ថ្លែងនៅព្រះធម៌ទេសនានៅក្នុងឱកាសនេះនៅក្នុងប្រវត្តិនៃការកើតឡើងនៃបឋមសង្គាយនីឬក៏សង្គាយនីក្រែ3មិនមែនទើបតែមានថ្ងៃនេះទេ
miền chạp đàm tăng ẩm bí bạc xa má xăm phút bóng truồng dương châu bà rệ nập biến tư phliêm bóng dương châu bà rệ nập biến tư phà mán chia bày khai có chạp cao miền láng chia sẵn kê dân yên ít tư đòi xa tầy chế ca để bóng cuông bà chua nằm bia dụ nữ lai bóng tay tầy dương tư xong đây thua bó đò bút thò bò đi sát cụp tư cụp tì thằng o đàm bay nâng ao dùa châu chết đà tà tam bà bút đi ca bóng đàm bay nâng bàn nữ sạch đây sọc sạch đây chấm rán nữ khnông chì vật ruộng nữ bà chạm thangay bơm thằng sọc cài phóng nâng sửu chết phòng cao bà sát tà nì co tàng lai dùa thà bóng truông xâm đánh prap lâu đô bà xa giang đi tà hơi có bà nê bà tam bàn sạch đây sọc kì miên chùm nữ chư chết giang chứ bà lo tà hơi lúc đô bóng giang châu bà rệ nà biên tư mình miên đạt nà mùi chăm đàm bây xâm đánh thay nữ bà thoa bà đô bò đi sát tàng lai nú ấy chẳng đi thua ai bị khẩu xong tầng o miên ca sau sẵn rên tiếng sạch tiếng mòn trây tiếng cả hạp bà đây tiếng nẹ miên nẹ cro nẹ lo nẹ cro nẹ khoăn nẹ khoăn nẹ cơ nẹ ngơ nẹ ngua nước sạch bóng cây bì ấy chẳng hơi cây bì thư bì thi rung liêng bà sọ bà bóng hơi đòi ca nó bà mạ ca sạp bạ nâng dương tờ đo cây đời miên bà mà nó rút mùi tiết đời miên ế ta ta kia kháng chạc khẩu tập bà nhà tập chạc khẩu tập bọn bà nết mư tới khuyên ta ti và đa ti và bốt mình rì dì rì cả đời bà mà ca sạp bạ dương mình toàn bọt đòl ấy chẳng tới cô bà nó ruông chăm tuôn ta bà mà ca sạp bạ dương bọt đòl tướp rùm liê bà sốp rồi bọt bọn rồi hô ta đòl bà bút ta sạc sạc nà cần lòng tới bàn bày khái thưa ơi thì khâu xong ông khá tư của dung nơi ta sau sang rên xa đai bóng là hô ta đo thì khâu mong nó phải thì khâu cha lúc bùa cha hắn lúc tao ao sao nẹ đèn lai ấy nẹ từ sau xa đai ấy ca đê bóng nơi thư anh chết khâu thư anh chốc khâu luôn crap thư mấy ai ta xong từ tam chật lục à lấy mình thay đi bà bóng bà rệ nập biên ta hãy xử lấy dương chong thua à vấy tam phư chật đòi mình bạch vòl miên là nà muối màu trụt màu phần đất màu bà đau dương rò ngay đôi bóng cuồng thòm bia nơi ti đó là chân tứ bán thì khâu xong ngon tiền lại lục kết thổ bóng bà rệ nập biên tứ một đoàn bàn phà màn ngay phong sắp tầm biên bia ấy chăng ta hơi cháu tùm rôm bà dù tự tiết với mình bạch bóng ở ta hơi bán chân nung kia thập bà mai bà mông bà đông bà mâu nơi bà thoa năng anh xâm đánh nơi sẵn kê dân đi miền vì nây bày đọ sở tôn là bày đọ nâng bà áp bì thơm mà bày đọ sở rộp tư hai thập bà mây mớn buôn quan bà thơm mà khăn ấy chăng tí ca rai ra bọn đấy hạ bê đôi chìa thma nâng cùi tha ta anh đây chẳng đôi lì luôn đây bà con mà cha thằng phi on thả bà su mấy con mình su máu mấy con nơi chàm du bô bạch ấy chẳng bà chẳng bạch chàm bô bạch chẳng đi nghĩa màu này bài khang bà con mà chẳng kê khang lạch ế khang, à, khang chương ấy nhúng chờ lòng khang lạch ấy khang chương chứ khang chương à tham ai đấy bà quân mà cha ta bông thó bò bay lên bay chăng tí bà quân miền tuôn là tí khang vì đấy bay đọ nhóm cả nai chong su ta đó ô bà lây à thái thầy chê vì nấy prai thái giang bách ô bà lây số mà rất thần đi ta sạ vẹ chân năng à hàng sọt thoa bạn lưu hỏi xô xuyên xin yên bởi vì cha chặt cháy bành cháy nâng chặt xùm nu xùa mộc tuol tại mặt đòn nhiệt nhôm bột tạ bò ra sát tàng lai xùm nu tì mũi xùa thập biệt tha vì nây miền nây thầm mạch vì nây ní cư ca ọp rôm nơi cài vì cha chặt ở miền rực biếp riêp rơi hai tha vì nây nà bà con mà cha xôm nì môn chế riêp xa thúc chế riêp ơi
ấy chẳng vì đây bay đọc nâng ta miên phạm an cơ bì tư hạt đẹp sống vì sạch chân đi hạn tê mà hạ thê ra miên phạm cơ bì na bà con mà cha mua ấy khá sông rộp mà mỡ cứ a à, ba mẹ cháu ba sông tiền chế nâu no. Lên bà lấy play sót hồi nà na sạp man mơ nụ thai anh đã vào ốc sạch đây mà mơ tựp sạp man à nụ á à ụ bà lấy số mà rạch thần đi hân tê mà hà thầy ra hai cắt cắt ruột phây nhô mới chôn tật đây khai tạ cái sọc kỳ rì vốn bài bà riêng phây chân nhiệt nhôm bột tà bò ra sát tàng lai chui phây ở thma phong mà hà ca sạp bạ nâu bây vây an tê chết thơ bạp nẹ chân ngài màu bị chân ngài mà đòn hơi côi mà sạp bạ chui sốt môn tiết à lấy xua môn kê tiết nhôm cực mơ cực tơ mà hà ca sạp bạ ọt chui ở thma thế bài bà riêng cân tật tì mũi bài bòi tô lạc mà nhiệt nhôm nâu tật đầy khai tạ kèo nâng gồm đăng ấy mưu tơ nhôm a ba mẹ châu bạ a à, nâng cư a à, tị cầm mẹ nâng cư mà hà vẹ ai ba nâng ba chật tạ dế châu nâng cho là vẹ hỏi ba nâng ba rẽ và rẽ na bà con mà cha sôm đi môn chriệp xa thu chriệp ơi tô lo an tô lo o hay chén ban chriệp đàn đá chế an mà mát có vọt màu hồi chúc ba sở rốc chì thò mà khăn biên bà mát ốp bà lây đẹp sôm vì sai chân đi vì mơn mùi buôn bà thò mà khăn na bà con mà cha sôm tiền chriệp xa thu chriệp ơi hãy cho ba bằng bụi ở khlây chiên nâng từ tiết ta bán ra đáy rưu có ọt vì bằng bụi hãy ba bán tha giang bạch đáy anh ta hốc bà lấy xong vì sai chân đi ta xa vẹ chân năng xua đi xua mền xua bì vế mà khlây bì mơn mùi bọn thò mà khăn bằng bụi nhảy nơi khlây miên bà man bằng bụi nhảy khlây miên ta mùi xong bà con mà cha tiền chế điệp ồ mà cả nớ bà bụi mà ban đà mùi mơ mùi nó ngào quay tới ô bà lây xong mà rạch thần đi cháu mùi nó cứ mùi xong tiền triệt bà cửa này cháu ta mùi cứ mùi vậy chẳng khi ông cả đá có che thà đó ô bà lây đang thật giang bấy chứ nè mơ mùi cứ mùi nó mùi cứ ngào quay hàn đen xong cháu mà tiết mà mơ bà sân na chứ mình cháu đi muôn cháu tới xong mà rạch thần đi mùi nó cứ thò nhiệt nhôm bột tà bò ra sát tàng lại bà vì nấy bì mơn mùi bọn bà thò mạc hẳn sở rộp ai khlây nơi trầm mùi cứ sắp bà ba bà xa à ca rà năng truông tu miên priên bà đau mần áo bột tà bò ra sát phơ nâng bơ bạp hàm khuất có mọi phơ nâng bạp nâng ai cứ vì nấy mùi nâng cứ mùi nâng ai xôm bà con mà cha nên môn chriệp xa thu chriệp ai sắp bà ba bà xa à ca rà năng hàm khót mà nói phương phư bạp hồi ta ca nam mình phư bạp của sân ta lo thằng ơi ấy chẳng bà con chỉ sốc ấy ấy chẳng khi ông cả đá chăm su ta đo đẹp to ta tiết thầy chế bạp nâng sắp bà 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 xa cả là nắng liệt bóng phư bạp hồi cho ông phư bạp nó chia quay à ô bà lấy sâu mà rạch thần đi thần tê bà mà hà ca sạp bạc đó bà cài su su hói su tiết su mình che chụp bạp nhiệt nhôm bột tà bò ra sạp tàng lại ôi ta thơ ở quay mùi riêng bạc bò là cháu công thơ bà giặt bạp à lâu ngày nế đăng thả bạp đăng miền này thả mạch bạp bà prai chóm thả liềm mũ bần tay bà prai bằng viên sạch đây xùm ruôn sạch đây máu cường bừa cọ à quay đai chi ông bơ cọt nâng hơi hơi thả báp na bà con mà cha xôm ni môn triệp à quay chi ông bơ cọt hơi thả báp hồi cho chôm nay bay khang à bát vinh thì ông cả đá trong số phụ vì lấy mẹ quan là nâng à bát đấy à bát nâng à quay đai ô bà lây sâu mà rạch tình yêu chả ô xù bà bói xù bát điện bạp nó cứ xâm rạp nhiệt nhóm bột tà bò ra sạch hỏi bà bát cứ tố cầm hốc cứ bạp nâng đại bần tay bà xóng lục ọt thà bạp chẳng đi ủ tờ hò thà xâm rạp sát lục hai thà trời ạ bạp vì khâu hai thà trời ạ bạp bà chật tà dịa ấy chẳng chẳng ạ bạp nó cứ tố cầm hốc đại bà bật lùm mơ nâng vì nây rồi bọc bà xà mà xàm bốt hai thà bạp nà bà con mà chát xôm chì riệp
xa thu chìa bơi và bất lầm ớ vì nây ai chân tế khư thà smile nâng bạp đai ai chông bạp ai nâng áp bát lưu kì tháo xong đai đai hồi xong đai đai đức đai là biếp mấy ốp và lấy xô mà ra thần đi hẳn tế mà hà thay ra xu nâng bạp bông ai tùa nâng nâng mê nâng nhùm chà nhà bát nâng tha xong đai đai ai đai nâng đai là biếp mấy ca sầm đai nhà bát bờ sân chỉ bị khổ từ hơi sầm đai thà nâng chốt phơ bằng to từ tiết nâng cứ đai nhà lên từ tiết á hơi bị môn màu nâng cứ phật sạch đây sao mong bị môn màu nhưng chụp cất chụp nắc chụp khoal hơi nâng chụp rụm lắc chụp phơ nâng cứ đai nhà sầm đai chỉ mui nâng bọc quần của bạn đây sập bia ta bắt giờ rau chế miếng to là xua bị khổ bàn đằng bàn để xua nhom bạc cả na hơi nhom bạc cả na sôm chay bàn nắng khoác cần lạc tròn ná sôm bà con mà chắc bà cụ cũng bùl chư cách đại cũng đại bố chừng kê nâng sôm nì môn bầm bênh sôm tiền triệp ọt miên bà bênh đê của bát miên đạc thoa bà bênh màu sọc đối bà ca hàm bi khám đau mà chân thạc đạc xuất là chừng ngon nhông cả ná sá đạp bà nơi nẹt lòi thạc sầm đầy tới đầm bè ta chạy riêng chán lên thú bà co tờ tiên ai chúc báp miên sầm đầy đại tí ô bà lấy sô mà ra thần yên chá lao nục nhiệt nhôm mà lấy đau vẹn nhiệt nhôm à nhiệt nhôm thuộc thơ báp ta miên sầm đầy đại tí ca thơ báp ọt miên sầm đầy tí bân tài miên ca sống của ma tu ca thơ nơi ca sống của ma tu nâng miên này thả chập bị bê ni tới cứ chúc thơ nâng bơ báp chẳng miên này thả tuôn tại chúc nâng thơ nâng bơ báp nâng đáy bạn tự tuôn nơi sạch đây bò ra xuất mộc vinh nà bà con mà chá xóm tiền triệp xa thu triệp ơi ý chẳng bạn sạch đây thầy chụp thư ta ca ta chụp thư chúng ta chụp bà phân phư bạp ý chẳng bà ca nơi sạch đây lo làng vinh khuyên tàu bạp ý chúc bà sân nà chìa bà chụp nâng phư bạp nâng hơi lên thư à cọ hơi ta bạp tăng ơ nâng vi à lúc ơ hư có giang mách ông bà lấy xong bà rát tình yêu chá lao hẳn tê mà hà ká sập bạc bò bất bệnh mà hà ká sập đô châm ra hình nhiệt nhôm bột tà bò ra sát tình lai đại bàn ká mốc nực nông lúc có xoắn nà viên ní khuyên bình lưu bà rá sô rìa rẹt là trà chong thông khốt phèn đàn bà tà bì nây tạc đầy sọc kỳ rì vuông khai tà kéo khuyên tà sốt sân tà chì nẹ thuộc vượt bà bà mù khá nê bật chì thuộc vượt tàm phơi cài tàm phơi viê cha tàm phơi chật khá à lâu bà mà hà ká sập bạc xu thà bà sân chìa miên ca sông gà ma tô hói bạp bì môn ta rù lúc rư gà giang nà mân rù lúc tế nhiệt nhộm mân rù lúc tế nà bạp đà nhiệt nhộm bàn phương mân rù lúc đại khát vì ruông chăm đòl phòl ruông chăm ai phòl nơi thang ngay nà mũi đẹp bồn bạc láp bạp gà nháy ấy à lâu nhiệt nhộm bàm phông ta miên bồn miên bài hộp miên bài chay lôi cạ thạ vi ca chay cực cron sập tăng chìa nẹ miên bồn á kỳ thạc cục nâng sao chào nẹ bằng cao đã xót giang chát cát bì rốt đầm nây cát bì ca ngôi ngốc mà nụ nông lúc cát bì bồn à lâu nâng còn phung tầm miên bồn bần tay bà giác tập lịch luôn nâ nhiệt nhủ lịch luôn mầm tay nâng ô đồ hót lẹc luôn chư nâng chạp đàm bà bì mật vơ tục á thuộc vơ tục giang nít thuộc vơ giang nô sầm lạp kê giang nít biết biên nhìn nô nâng vì ai phòl bì nâng mình mến trăm tà bì nâng tế lẹc lúc nít tơ khăn tơ can lúc khăn mốc cứ lúc mây mà nô dương khlap ấy cả tiết là cầm nát cả tầm mây nâng nguyện nôm ai dương nâng miền ca ạ có xo là can tư chết chết chun ca khoan khoan ngon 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 ngay tay chương quạc bì ca bì riêng ngất thlong ấy chết đám nâng sất tại bạp ai phò lai bàn tay bà sân chỉ nhiệt nhôm đôi nhiệt nhôm nha thma xông cao tông rồi sao nơi chú quyết sao đó là ô rồi bỏ nhiệt nhôm để khót khát khom phát phai co sang nước bôn có xo mình tha giúp mình tha ngay mình tha bực mình tha lưng nghiết mình tha chân ngay mình tha chết mình tha chốc rùi rồi bôn tay chương giang na tì khát khom một bị ngay cái đây trước cái đây nâng xông ta xa bà sân chỉ nhiệt nhôm thuộc vư nâng bư bạp mên bôn tay khát khom vư nâng bư bôn vì lưu tư lang tư rồi hốt đò chụp bà hà rây dạ bộ quân bàn sạp thua mà kia tha phi kia tha bàn rạch mẹ phó bạp nâng cứ hào sẽ cầm á lên ai phó đối ông gà lì mìa nhưng nhiệt nhôm bàn đăng rương nâng ấy lọp tầm lạp mà nụ rộp bọn nẹ bàn là tì phót bàn tầm rạch ả rạ hát bàm tầm ơ nâng hào sẽ cầm bàn đây đã cầm lên ai phó chẳng miền này thạp bạp mân rồi lúc đi bàn tay bà sân nhiệt nhôm bà hát bạp tầm tuột phó bà sân dưng vừa có xoá rất tầy lưu tư lạng tư
và tam toán là hao sẽ cam đối tập bèn nhận cả na bởi vì từ tất với chết từ lúc từ làng từ à lấy nó cùng thôi bón là phải hai mầm tích ba triệt chỗ chân không chặt dưới một ngày ba phải bón cho bạc cho bằng kia mình đang bao man rồi bao man tuôn bao man bên đó à lấy cùng ao ba mà cho bằng nhung đó khát khom thành xong nơi bạn đi say chặt đập vào thua tê sna đâm bay ở bón đang lúc từ làng từ ban tâm rạch mẹ phó ba ta mình toán là hao sẽ cam giang đi ấy na và quân mà chắc bà khoác cả lạc cả lại na xong đi muốn chui bằng bánh xong tiền chơi đi sa thu chia bay ô bà lây đẹp lạc lòi màu bình chì bì ruột hỏi đừng sát đạp bàn đó là chẳng bẹp quan năng vì nấy khi ông cả ná su hồn tay tiết su thầy chê chùm núi bà man bà ca đè tới đè nó mày khuôn bạp ô bà lây sông ả ra thần ni hẳn tế mà hà ca sập bạc bò bất bà quân mà chắc bà mà hà ca sập đôi nhầm ra ơn đừng dô xùm nuôm bì nà mà xua đấy nhôm xua mà tiết đấy play play ngay nè mà bọc bùa mềm tên nhiệt nhôm chứ là mà tiếp mơ bọc bọc phập phập tầm đó phây mềm tên bọn đà cà lây tới khơi khơi an trai ấy sát đà sqo đấy đôi mình ấy nơi vọt bà tùm thu lọp chìa lọp riêng này chùm mùi đá nhôm bằng chăng riêng bắt phây mầm tên chùm nuôi pram bà ca đại khóc nôm ở bạp chùm nuôi pram bà ca đại khóc nôm ở bạp nó cứ tì mũi cứ lụa sạch tì bụi tì pi cứ lụa lụa sạt ở miền gì vẫn đang tì mùi tì pi lụa mà nâu tì bay lụa kêu sastra vót tì buôn cứ lụa nơi nam pol nam pư chậm nay tì pram cứ lụa nơi tật sầu vắng nơi cứ chậm nuôi khóc pram bà ca na bà con mà cha xôm đi môn triệt sa thu triệt bay lụa nam pư nam pol nó mày bạp ơi cho lụa nam nhiên bạp tê ô bà lây sô mà rát thần yên chá lao y hèn tê mà hạp ca sạp bạc bà cái xù mền cả lây ná có thlọp đắng cả lây ná có dược xùm nú mà xù lụa nam nhiên nâng có bạp đáy về chát nông nam bồn đáy bước bàn bồn bồn xà ra đây cả nà bà nam nâng triệt châu được nông khuộc bá lên xôl máy lên xôl ơ à máy có vay ơ có vay đầy miền nhiệt nhốm chẳng nâng có bạp đáy nẹ đầy lụa chùm nuôi chui nơi cường nhiên nâng có bạp đấy hơi khó cho bạp tiệt nâng nhiệt nhôm bột bò ra sát tàng lai cụ tại vì băng ấy bà cà na bà nhiệt nhôm nạ bàn đăng hơi nâng cư trời tại bắt đò nơi đầm năng nếp rồi chỉ chùm nuôi khó cho bạp phơ ấy còn là bột nâng khôi nơi xa ra đây cứ tới trên nẹ rộng cụ thế còn là bột nâng trời tự tuôn nơi ca chùm nuôi chui nằm nhiên nâng cứ bạp đấy bà con mà cha xông chơi điệp ơ xa bàn tờ ớt bạp bố lư mấy tập năm bố đòi chứng ngon đáy dạ ma dạ ba ông vitamin e heroin đó xe mang tọt bạp ê chứng bạp tiền ba chữ bón bạp tiền ba ở lô khi ông cả đá sẽ đạp ba đây chùm núi nên đoàn mày bạp ở chỗ Upama thạ đối chia xe na xa nại chứng miên con vì hia xa la chết đây nơi khăn ông ả rám tiền mùn bà sân na chỉ khi cờ rút táo ban a đi xong đại thì bà mình cờ rút non luôn tư chìa vây sâu mai ốp bà lây bốn chlai mà mớ sâu mà ra thần ni hẳn tê mà hà ca sập bạc bò bất bà con mà chắc bà mà hà ca sập đo chùm ra ơn xùm nú xua mà tia đời nhóm gần á sâu mà ca bằng tay tay gần lây ni tì mũi tẹo tông nâng ca cờ rút tì bí tẹo tông nâng ca mân cờ rút nhiệt nhôm bột tờ bò ra sát tàng lai à quay đề cu cổ rúp đôi chì vọt à ram tì sà ca rạ than cà lai cu cổ rúp bồ chi à nhiệt nhôm cổ rúp tức vui mẹ dụ vệ đại ca na ba mân cổ rúp tức dụ khlay á chẳng à quay cả đói tẹ tông ca cổ rúp đôi chì ba chạy bòn dị đám vừa đầm na tam lư cột tam lư tất tam lư à ca hiên đầm mân cổ rúp mơ đồ ưu tổ ho tam lư chiệt nó chiệt dương hiện đạo bạc tật tân tật tên mức bông bóng bóng mà dục lây mà rộng quýt nâng đòi xa khoa ca cổ rụp chẳng tùa là miền ca cổ rụp hoàng đáy tam lư tật ở đó hiện đạo bạc tật nốt vù dọc vù lăng mưu trăng mình mưu bấy chô nông bấy bóng nâng nông bà đói chẳng tùa là miền ca cổ rụp chẳng ca cổ rụp nâng nông mà miền dục về nhá nhít dung bột bò ra sát tăng lại và ấn nơi than ta và tăng nó tay tay nằm mắt ra ca thoai mình cung màu crom tì bà bót xua bà ông thoai mình cung ấy thật thoai mình cung nẹ ná để miên ca cổ rúp đò bà rò tà nạ trai đò chạc bà thịa cha cụ bà cha miệt đà bạch đà tà côl riêng chbong vọt à ram
thoại cung nẹ nâng à, phá ân. Thầy tì bà bất cao nào bà khuyên phá ân thoại cung tám. Chẳng miên nay để nhiệt nhôm bột tà bò ra sát tàng lại. Bà chong ban ở dụ quên, chong ban tộc, chong ban châm ran, chong ban cầm lăng bà liang mòm muôn, chong sọc cài, sọc bài chất nâng cứ trời tầm miên ca cổ rộp nâng. Thầy tà khoa ca cổ rộp ôi vì bó ôi nhiệt nhôm bột bò ra sát tàng lại. Chùn cao nâng rùm khan nơi xùm lên đòi. Lục dây lục ta sạp thua nó có miên tố đá nhiệt nhôm phụt bò ra sát vào đôi chìa khmênh. Việc đào chọc đào là người chìa đàm thua miên ca. Rùm khan là lục dây lục ta sạp thua nó có khoa ca có rụp đài. Chẳng nơi bê để mong và thua tê sna cái đây. Nơi nông bân của xa là vay xem xem cái đây. Trời tới miên ca có rụp chìa chạm bách. Thấy cả nà bà mình có rụp hãy cứ đô nhôm cả nà thma phiếp xâm đánh bị kháng đàm. Nhiệt nhôm phụt bò ra sát tương lai. Xong bây tại khu nông rương rao của Phật Đà Sát Sna. Nâng có miên bà bát bâm bì xa đây. Bà bát bâm bì xa nâng cao bì đám nâng bẹt sài chương lơ liên bà chết đầy rô bọ. Bà xa mà xa mà Phật. Ê, miên nẹ bòm ra chết đầy nâng tha. Ôi ta anh bàn thơ sát anh việc bạc chương cột nâng nhung khơi nhá. Ôm nát này ca chong bì, ôm nát này ca bà mát đầy khuôn bẹt. Tần nộp chương lang lơ liên chết đầy bà nâng á. Tuy bổng phất, nơi bê đai bà bát bâm vì xa chứ đạt lạc nông bà bốt đà sát sát bàn chứ sao ta bàn bà cô bắt đà bà dập hùm tèm buồn hói. Có trâu con rồi bọc luôn chạp đạ cục, bàn đà rây bà cô lắm nhóm. Tôi chạp đạ cục nhàng nà cả đói đào chung trom cho lăng ọt bà nhàng nà ơi còn nơi tờ ru riêng miên chỉ vật đấy. Bà bà đà chia tạ sát tốt đà trâu tì bà tuột nâng trâu bổng khom ơi xâm lạp bày đà nâng chê tèm à xu bày đà rồi bọc bà ông. Châu ti vương quốc đấy nơi, thần nơi ấy, xua ma tới thả lư ta chết ta đa. Và bà đã chia ta sắp tốt tháo, quạt nâng miên ở dụ với nơi xa chết ta đa đó. Chẳng anh việc mạc chừng quạt nâng đồn mơ. Nhưng khơi nhé, ôm nay này ca bà mát, mân cửa rốt á. Phương ơi bà đã chia ta sắp tốt, nâng khơi nhé việc mạc chừng bày đa anh bà cáo. Vì hỏi bà lặng vật hỏi ăn đến nhung cất mơ, đời xa khoa ca cửa rốt. Chẳng cả lại nạc đôi trời miên ca cửa rốt, chết đây cả đôi vọt ả ram, đôi bèo vì hiếc đôi tích lục bọt chương tội đau hát bà nè. Miền ca cửa thân nạp mùa mây bây giờ xoan đấy tê và đà lục bọt chùi đi. Lục khăn thế nàng. À nâng mà ngày muốn mọt đạ cả lại nhảy nhảy. Phùng đần nơi giờ nọc sọc sở bài mọt đạ ở chè cả lại nhảy nhắc mặt bà nè nhùm. Chẳng trời thì miền ca cửa rốt cả lại nì hỏi bà mân cửa rốt đế. À dụ khai ơi. Miền rương ấy tê và đà ọt chùi đi. Hỏi bà cô khá tiết chân cửa rốt tùm ơn nhùm. Mình tha tầm nô hơi nhùm xông bay tê và đá. Có khoa ca cửa rốt với chung cá tê và đá. Miền tê và đá mùi nó sộp mà nẹ tê và đá nâng khá lòng thuyên sẽ thay à nà tạ bân đặc sẽ thay bê phỏ ông trung riêng tư. Tê sẽ thay à nà tạ bân đặc nâng tê và đá nâng. Chơi của rốt phỏ ông á bà này trai của rốt. Bồ cà nà bà nơi lư phỏ ông trai đạch khá bà lắm tê và đá. Chẳng còn chun con chun chào cho mặt đây mà. Bê phỏ ông riêng châu trong khá lòng thuyên nâng. Hỏi bê phỏ ông chanh màu vinh mà châu mà tiết mà phỏ ông riêng phát là lãng vinh. Châu lăng như lăng chân lăng chân châu thầm bóng. Tê và đáng khoa ca cổ rút nhung khơi nhé. Còn là cổ rút mà ngay. Mà bật hơi nâng mà lưng ích. Mà bật mà lưng ích bằng nắng gọt chân đấy. Xong bay tê và đá phóng nơi miền. Miền tê và đá khá hành chân đấy nhung đó. Tê và đá miền chặt đã cọ miền chặt lọ nhàng đây. Chẳng có tây tu miền lục giật thấy. Chùn chay đón lục giật thấy nâng gọt. Sự biên nâng bà kênh chẳng hàn lục. Tại trong có tật chú. Hãy miền thầy, miền bà xa mùi bà ông thập ông ơi. Mình miền chẳng hạn bà nặt đôi môn tê. À lâu nâng thật lạc luôn cổ ơi. Cũng nọp đầy dơ tờ cọp nâng có. Phèn có tật tờ lê, tật sở mốt viên lịch luôn. Trầy chlan rồi ấy bọn tờ ơi. Nẹ đã chạp bẹ lôi tăng bà má nâng có. Mình dơ mà xong tùm cung có một chết tia đây. À lâu nâng cổ ơi. Bà kênh bà ông bán tật bài chồng có tật chú rộ đi bà ông. Bạn phá ông trông ra tham mình yên lúc sẽ thay công kết thả tiên rồi bỏ lúc sẽ thay chỉ tiên ăn sọc lời. Lúc sẽ thay bàn phư cho mùi nâng sao ta bàn bà cùl. Xa cả tia kia mi bà cùl là nà kia mi bà cùl nâng bà ra hòn. Chỉ cù nâng khỉa. Chỉ tiên bà nát nà. Kà ta tha cốt. Kà nông ta cố đà phùm miên nẹ xa mà tiên xa là ta tha cốt phư tiên cho mùi mà nụ sử văng. Ta tha cốt phư tiên cho mùi mà nụ phổ mạnh. Nơi tại ta tha cốt mình tha chỉ tiên ăn sọ lời tại lúc sẽ thấy chỉ tiên ở cha nha. Bạn và ông dương chanh máu tê và đá nâng chun con chun cháu cho mà tiết à. Bạn dục nâng tư tuôn miên lúc sẽ thấy ta mong nhóm. Nên dây bởi rừng nẹ thơ bạp tay cho. Vì sao mong giang mách. Chưa là cổ rụp nâng vì giang mách. Từ tu miên lúc sẽ thấy tê và đá miên bà lưu châu con ông bà tục. Đó lúc sẽ thấy. Lúc sẽ thấy ta bà lưu ấy. Tê và đá đặc nhóm sộ mà nẹ tê và đá. Miên ca ấy tê và đá.
Nhóm chong mà tu miên lục sẽ thầy. Tu miên rừng ấy vậy mà. Nhóm chong tu miên lục ao chúc thơ bón như mùi xạ mà nạ cô đòn năng tư. Ất phải giao tế. Tăng vì lục sẽ thầy miên trọp xâm bát bố bì hà lâu mà nâu ơ hà linh. Hô bài tại chong có tật chứ đỗ lục sẽ thầy miên phải giao ấy mùi xạ mà nạ cô đòn. Lục sẽ thầy đã á. Mà nên tê bà nâng ấy bịa tu miên nó bỏ này ai. Đó là ó. Á nâng ấy bịa tu miên lọ. Á nê ai nơi ná. Nơi khlong viên lục sẽ thầy à. Nè ai nơi khlong phía khá nhóm. Chắp bì ngay nè tớ. Pà môl con pà môl cháu. Chênh bì khlong phía khá nhóm. Chênh bì đây khá nhóm ai chẳng ai. Tất đây khá nhóm mình trai ca. Mình nụ mọt ạc rõ đôi chân nè ai. Khá miên à quay một bụng vai chất khá nhóm. Ai chẳng ai bì bà bút chẳng ai bì bà thò. Chẳng ai bì bà sáng bà lại. Nè nhóm chưa trái chưa bà bút chưa bà thò chưa bà sáng nè nhóm. Tại chưa kêu bình năng khó á. Tôi chưa ca trách đăng rồi bỏ bút bút miên thoa bằng bay mơn buôn phôn bỏ thoa mà khăn bật bỏ cót. Nơi khăn ông bà trai bay đọa mà tu mà rồi đọc bà nhìn nhôm rồi chưa nhưng bật bỏ cót. Tê bà đá miên ấy nhôm đó kì đánh những miên hiên đơn ấy. Lúc giật thầy nâng sao ta bàn bà cuốn bàn rạch sao ta bật bà phòa phóng. Rốt chanh máu tên nơi khăn ông smau khăn ông bây bực xa là ta vô xót ta miên tê bà đá nâu thông. Ồ, cả lại nàng miên tê bà đá nâu ớt cả lại nâu. Từ bằng tì và đa thay ra xa về thì chát luôn chá hơi chùi nhóm phong nhóm ở miền cái này nơi đấy. Nè anh thấy dây rương ra bạp ô. Từ tù miền lô sẽ thay nhắn cái nhóm chùi màn đấy. Lô sẽ thay nóng miền bòn thông nà. Từ bằng cha tông mà hà đi chá ca tầng bốn nó. Và bạc thoát ra thạm rô là hạ cạ vô rù bạc hạ cổ về rã nó. Từ bằng nó tiêu nó miền đấy. Cái nhóm miền đấy lô sẽ thay nóng bòn thông nà. Từ bằng bán. Bán được bằng bán bán đấy. Cái nhóm miền đấy. Cái nhóm miền chùi vò đấy. Chùi vò phong miền đấy. À lời cái nhóm miền bị thị mùi. Nè anh từ vĩnh từ râu bà môl trọp lúc giật thay đại thạc nông sầm mất. Nông ta ai lúc giật thay bình kèng vinh bà châu chất nẹ nát đai cho bẹo lôi lúc giật thay nâng. Ta ai xong lúc giật thay vinh. Bàn tê bà đà nông khom mò bà ngò nhu mò bà môl bì trọp tâm bàn bì sầm mất tật bài phong nô à. Chết bài nâng việt chênh mò trời phân nây trời ếp xa giang ná chè prăng nằm bày bàn cái lại nơi vinh. Bà châu chất nẹ nát đai cho bẹo lôi lúc giật thay xong lúc giật thay tầng ốc bàn. Chặt chanh trọp tầm bạch bình bình kèng kèng lô giật thay đôi cả là rê chân nhôm kèng này của bình bạc kèng nó của bình miên chân tức. Tại xong lô giật thay bình lô giật thay ai nhôm nơi bình mau lô giật thay. Lô giật thay tham nè anh mau thôi ấy nhôm nó bàn bảo mô trọp lô giật thay bình kèng với nhôm mến này. Bà hôm chưa lô giật thay tầm mơ khơi bình bình kèng với nhôm. Lô giật thay có can tay sâu mà nẹ tê và đá tờ qua là bè. Vợ ông sâu mà nẹ tê và đá. Hàm khoát tùn của mình ai thưa bón như mùi vợ ông. À lâu nè đăng luôn khó. Bạn phụ ông trung tra xâm đánh thật bọc quân báp đỏ rạp nạ báp bằng tuần ai phòng. Tại anh xâm quân thật báp chưa tức khủng. Lúc báp ai phòng tớp đang thật báp vì lưu vinh chú chọt dàng à. Chưa cả bất nạ nhông. Mà nụ dương cầm bông tay miên sạc sạc đâm. Cầm bông tay phương phương cầm bông tay vùng quên vùng quân phòng cho lắm. Mình đang cọc, mình đang trôi, mình đang lọ, mình đang ngạc rõ chê thật vừa bạc nạ bạc này. Lúc bạp ai phòng rộp tạc khâu mà cho cái liễm bàn phong chung cáo này nhôm. Chẳng bàn dương khom prăng thưa hơi tới bài mà quay dân đây mà cua mà lưu mà cho nát xa mà xa lắc tật mà ta lóc chạy ta khom prăng tới nhôm đó. Đàm bay ấy chụp nâng bè cho bà nâng thoa dân đàn chất lõi dụ quên từ quay than lứa từ chụp. Sẽ thay à nà ta bận đất nó. Chạp bì bê nụ mau sẽ thay à nà ta bận đất miên là hốt đó quạt slap. Quạt chư riêp slap nâng quạt tư nìm môn bè nà nâng bè. Sẽ rây bất mà sâu thoa. Mà sâu thoa bè sẽ rây bất lên sâu. Pì gửi rì mì nôn chạc khong à nát ta phân hình mên dìa rô bọc luôn tê rô bà nát ta rô tương lai mên dìa rô bọc luôn tê sao tăng à nát ta để chịu mên dìa rô bọc luôn tê sát tiên à nát ta thâm lên tương lai mên dìa rô bọc luôn tê khiên năng à nát ta dâm ông mên dìa rô bọc luôn tê kèn thiên à nát ta khlân tương lai mên dìa rô bọc luôn tê chi và hà nát ta nát ta mên dìa rô bọc luôn tê ra xa nát ta rô tương lai mình men chìa bọc luôn tế cài dò nà ta cài men chìa bọc luôn tế phò thạp biên nà ta xong phò tương lai men chìa bọc luôn tế mình nô nà ta chất mình men chìa bọc luôn tế thèm biên nà ta thua tương lai men chìa bọc luôn tế xa và sốt chóp sẽ thay anh nà ta bần đất sẽ thay dung ngọt ngọt nhung trọ tực này tọ tọ lư cơ tế bà nón lúc sẽ thay mày dung trong lúc sẽ thay bò bật bà nón tăng vì nhung gần à cà mà nhung đặt cả nà mình tài bàn sạp thua bà ru chăng tế à lại ta rơ si à lại ta rơ trọp tâm bát nâng. Bà ông trông vô là chia sài nẹ đầy rô xí nâng mình trâu xong đánh bìa quay mình mên dìa rô bọc luôn nè. Ta xong đánh mên dìa rô bọc luôn dũng lây rô xí bà đó là quay gồm mên dìa rô bọc luôn. Hồi sẽ thấy gồi dung hồi bà đai bà đam thầy xọp xài thua nâng đo nẹ sọc bà lô xa thay nâng tư. Bà xa đây bọt bà anh non mà môn mà đo vọt bình toàn mà đo vọt mong. Sẽ thấy nâng có snap tất cả thông than đo sát à lâu nâng nông dung. Toàn bàn bà ngay bộ. Tất cả nâng than đo sát nâng toàn bàn bà ngay. Mà dụng mà ngay nó than đọc sật nâng mê xa nâng buôn rơi chân nam than mà nụ dừng.
buôn rồi chăn khăn nuôi dưỡng quân đang cầm bơm pi pon bay rồi chăn mà lấy phật sát na từ cầu long từ bàn pi pon bầm rồi hà sập bay chăn pi khai đang tập bay thay ngay cơ ta na đã bận đã có xe thấy tất cả nơi than đầu sắt đang toàn bàn bờ ngay và nhôm chưa thấy không bằng thưa bận vừa tiền tới từ chụp quạt tới xu quạt tới rừng đang cứ bật bạc còn chẳng bền chẳng bạc đang cứ giang đang nẹt qua ca có lúc cứ giang đang nhôm ta na miền chầm lao chao ta bận này thì bà miền sầm nu ấy mà tiền hai giờ tua lấy na bà con mà cha sôm nị mồn chơi đi sa thu cả lão sẽ ôm và lấy chla ai chân tế quan để chlaoi bị chọc sầm núa sáu ba đòn nằm đôi mình sờ sưu nhiệt nhụ ai chân tế ba ôm và lấy đòn nằm ta hỏi có ban năng thì cháu bà bọc không thì tiếc công cả vị này dặn coi cha và sa ni ca sầm đây nếu bây giờ vì nấy bàn trăm tè rộp chú mua cơ bí bà này tì hình bà sâu mà ra tình nế bà nè cà thê bà ông sâu đà ra lên bọt khmai bà răng sàu bùa chân luộc tàu hù nẹp nơm bằng bì câu xâm ôn dây chay ôi ra lên
ไอ้บ่าจังខ្ញុំកណាមិនហ៊ានទទួលយូទេប៉ុន្តែអាណន់នេះមិនមែនដោយអាណន់ជំនាន់ព្រះទេ
Anh non nâng anh non tẹ, ao tờ xua chán tẹ tầm ông. Anh non chỉ non bẹt mau sầm đành thoát chết đầy mau. Ngớp bớp chom bị mốc kê tê tầm ông. Anh non là thơm áo rõ ngay tao chỉ thơm một tốt đốt hoi dịch lục. Anh bầm đa lăng kê mà chết chết đi. Anh non bị đám cung nơi bị krau y bẹt. Chạm càn phát bọ thoai vóng. Bạn à non là thơm áo tươm nâng ngay nét đi bàn chùm hiêng bẹt hình thích. Cái đã tập bị mốc bẹt là hốt. Bạn à bực kết bực nông cầm nú nơi thơm mốc bẹt là đáy là. Anh non là thơm áo non bị mốc bẹt. Ây anh non bị chân non bẹt anh non khliang chăm. Anh non là thơm áo non khliang khlích. Chẳng có nhóm bà kà đàn à non đáy. Bạn à non xa xa đi khó nà tầm nàng tí. Bà con mà chá hơi nhóm kà nà tờ tù lắc. Bạn à nực tha bờ sân chìa chlau y tư bà ruo cái đây mình bà ruo cái đây. À phay tu bà con mà chá cục ông nâng nhít nhôm nâng mê ta cung ao thật nghiêm. Sẽ đạp dùl cả đói mình dùl cả đói thua. Đôi cục bông thì dùl chẳng thấy nhôm đó. Thua ở mức đôi cục bông là sẽ đạp dùl đó. Thầm à nó ngồi miền cầm lang tam nâng đài. Sốc kỳ rì vốn. Pi chỉ nọt đào nâng là bay là bàn khlang nát. Hôm nay khang sẽ la bà lây. Lúc rù bà lây bà man rút nơi khang phùm phía khang ca. Nâng xua bà vọt phát riêng chanh vì sốc kỳ rì vốn thằng ạ. À thầm à tư một sủa ngày nét đài đi. Để chẳng ấy bà con mà chá dục dô lô thong. Nhóm cả nát tu lô bà kênh bà nét bà khóa chả lọ ấy. Mê ta chui bà thay một nhóm cả nát tới chá lòi bà kênh hói xúa. Phóng mưu màu thong nàng mà chá xông chí rì. Giả thú. Chí rì à bài à non. Bà tam sá đạp mơ tứ thập bơm đáy. Cả bà nà bơm trâm mà máu bì màu đêm bơm tu lô bà kê. Sát ca chương tục môn à hơi. Bà hai chị khai con khuôn gian mà tự. Bán chị mình hiền trơm dù. Ê chân tế. Một năm bà rút nơi xâm đú. Xôm đã mạc xa cá chân buông. Đó bè phép của văn tờ mà ni. Đẹp mô ta sát thầy kẹp viết to. Đẹp hạt to sang ba sang phút theo sát. Đẹp mô ta sát thầy kẹp viết to. Đẹp hạt to sang ba sang phút theo sát. Đẹp mô ta sát thầy kẹp viết to. Đẹp hạt to sang ba sang phút theo sát. Ao so non bồn. Nhông cả ná nâng xua nón nằm bí sơ tôn là bầy đọt. Số tôn là bây đọc nâng bàn đây tham mách anh non nét sống vì sai chân đi. Số tôn là bây đọc bàn đây tham bè sốt nà ông mà chá sông chì đi. Sa thúc chì đi bây. Bè sốt. Ôi chèo bè sốt nâng miên bà man cơ bì tư anh non sống vì sai chân đi. Bè sốt nâng miên pram cơ bì sông chì đi. Su bà man chá lời bà năng. Hồi pram cơ bì nâng miên cơ bì ấy là đá non sống vì sai chân đi. Miên cơ bì ti khẽ nè cài. Ấy mai châm mà nè cài nó bì. Ấy sang dốt tên nè cài nó bay. Ang cốt tà rạ nè cài nó bốn khót tà cạ nè cài nó pram bơ mình chứa tới chai mơ lạc nông tu sông nè môn chìa. Ôi tới chai mơ. Hồi nà nà tới mơ toán bà nơi nè hà lão. Ê chăng tiếc nhóm cả ná. Sao đạp bà đây. Cả phi đà non đẹp rộp bành mình. Ở chỗ bao xa rộp chị thơm mà khăn miên bà man đà non xô mà rạch tình yêu chá lời. Miên phi mơn mùi bọn thơm mà khăn xông nì môn chì riệp. Sa thúc chì riệp ơi à non đẹp. Bày chăng tế dung tà tam cam mà vị thị bọn cử đoàn tay bà rút. Khănông khả nạc khẳng đám chiên lộn nôm bà nọc. Nơi khănông sở tân là bây đọc. Miên bà man chiên pram cầm phim bài mạch nâng. Ê chàng đi khi ông cả ná xua đồ mong. Bố nì muôn châu màu bài mạch nâng khơi đồ mong. Khơi bà phút đồ ru. Hãy bàn sát đạp lưu xâm lên. Vì ngày bao nâng bà rốt bì thi bút thiê bì say. Ê sọp rút bè bàn tầng ơ. Ê chàng khi ông cả ná chẳng ngọt. Chúng ta ta bộ phút tử rụp nâng cao lăng vì cao nà bao ná. Nói nét sâu mà rắc tình yêu chá lâu. Bộ phút tử rụp nâng cao lăng tăng vì chiêng thư mau nà ông mà chá sâu mà chí đi. Cao tăng vì chiêng thư. Chá
lối rồi ta cả lại trừ trừ hơi cả trăm bị chiên thứ cả bắt nằm toàn chom ai chẳng mưa ở đó nè lối cả lại chom mà mưa sau mà ra thế nì Phật tử rút thơm mô kêu đang xua Phật tử rút ông nà đấy nhóm ná bắn nằm phải hai chứ xa màn mưa tới xua Phật tử rút thơm mô kêu nâng á khi nhóm cả nà cho từ mưa đó cả lại kì vô nè khát bố sát tớ sọc cả quá nhó bơm tư từ mưa là không sẽ trẻ không sẽ mong sẽ bơ rí cho ta kè thông tiết ta có khôn ấu ai chiêng nơi phân nông bật rai nó cả lại kì mai ca thông nà kì chlạc thơm mô kêu nâng nè cả lại nông ở bàn đặt mà chạy chạy xa tha bình sọc khám ai bà nằm đang chong xua tha bà bút rụp ông nâng rưu cô bà bút rụp đến nơi lưu bà lăng ấy khi nhóm cả ná có xong chá lôi bà kênh tha ca để chá lạc to to mà nâng vô lùm nôm tam bồ rán ca bà ông cung bà chôn nấu ở toàn miền bình ná chá lạc đi miền cà pi mũi cà pi à xô kê đi kì tha ca nó bà ông chạy tình niệm môn chá ngái bà xê nà tì cao xo nấp xô mơ kì chá lạc mà đón thua bì khá lâm chăn ấy ạ thầm à nâng nâng ca sắc xa đồ tì tiết rô mưu tới khá lâm chan nâng gọt miền khơi nhịp bạc con nhưng chẳng kháu ý phí bóng bà rẽ nập biên tới buôn rôi chá năm miền sạch đạch mòn nâu chú mua thật cả ní sạc cạc miền tì bạc xa mùi nâu chú mua xoạ khô sạc đại trị chân chít kreich ấy kì bạc kè là thị priêm ná đó là kì mà châu xa xa ná kì chết tập nhu bóng á phụ hẳn đu phụ priêm kì miền tì vô rô bô chí nè bà bút tà sà sà nà dưỡng ọt miên ấy chẳng cua thơ à ấy chẳng có dô lập rôm khá nế chạp đám co sáng rụp riêng chìa bà bút nâng lạng mơ nơi khá nóng bút tà sà kà rách kà lông tớ buôn rồi chứ năm nọng mà chá xông chìa sà thu chìa bây tà nắng bàn chôm bàn chôm kà lấy để chôm bàn ôi mình đang ăn nón đen chloi thay chết thay chlạc mau to to khnia tăng ông pi put ta sạc cả rách miên và mang chiếc bún rồi chân ăn khi ông cả na chong đăng to thay tiết thay chết thay châu mà sân na chia cả rách chân na chlạc to to khnia mau ý chẳng bờ chai chia là biếp miên và mang là biếp ăn nón đen sâu mà rách thay nia chloi thân tế thay rẻ bờ riếp là bờ rộp là biếp khá đọc thông miền quý bờ khá đọc riêng ta mối miền đó là phẩm bay phẩm buôn nó xông ni môn chí riêng khá đọc thông miền quý bởi khá đọc đi khá đọc riêng miền đó là phẩm bay phẩm buôn ấy chẳng khu su ta nà môn nhu su cả lành ta chứ có su cả lành chá ấn ấy chẳng su cả lành chá ấn nà môn á ai con cầm lăng ta ao xó nằm nè bà nẹ chlát giang đi ta hơi chốc bà man chia phẩm bay phẩm buôn là biếp nóng là biếp bay khlá là biếp bay tơ ở non nẹ chlát mà mơ sống vì sai chuyện đi đi cô quê anh lo mà lại ta sợ quá chân năng à hăng xuất thoa mà ha ca sợ bê nè lư hơi sâu sâu xiên bởi vì cha thla thlai chỉ bó cha xua mà nốt khi nhóm bà cả ra nà mình dù lời nâng lực chùm lời thua lời thua lời tốt tử vinh rút bà bút đây kì thơ vơ chìa bì là biếp mấy nhóm ná kì hào tha chìa cầm nu muối chìa chùm lạc muối chìa cầm nu kì hào tha bà tế kì xa bà lấy tha bà tế prai mà tha sanam kì cu sở xe à xo bó hơi nâng tơ an tam khám ai bót bà bà tế dù dù tàu chìa bà bót dư dư lưu ta bà bót ta ta chạy bà bót lúc mà sâu đất môn bây giờ là xua bà bót nâng xây áp rẻ nâng cái mùl cao cái bót cao nâng cái hai bà bót ta gửi nà nó từ vinh chẳng nây ti mũi cầm nu nây ti bi chìm lạ nâng cứ cái chạy lạ bị chơ bị thơm chẳng khá đọc thông miên bi nâng bà nà đòi dương dô mũi dô mô phần riêng thà tôi bây thà chạy lạ có đôi rư cu có đôi miên phẩm bay rư phẩm buôn ra chả nà bót bạn này thật bởi phết bài thay tì mùi ao chú mua tha vì ta ra cả một trìa cư bóng sở mà thay đạc bỏ hoa sát đâm lơ bỏ hoa chú vinh và bạc sát đâm lơ bỏ bạc chú vinh thì mệt bởi nết nâng sở mà thay tì bì kì hào thầm mìa ra vì chây bóng trông chanh mìa đạc bỏ hoa sát đâm dùm dòng cho bỏ hoa chú vinh nơi lơ bỏ bạc ai tì bay ao chú mua tập bát ra tiên là một trìa cứ rụp bóng cùng cho ao bát bằng bát
ai ti buôn ao chư mua thật thom mà chạ cả một tria cứ bóng trung sầm đai thom mà chạ đền được của họ là nước miền chè cài bị cà phong ai chấm nai khang ti pram hao thật sai nhân nặng một tria cứ bóng trung tung phiên thật khang sđam rứa của bà rẽ nập pin ai chấm nai ti bẩm bơ là thầy dạ một tria cứ bóng bà tiên nập thầy rìa bà hoa chanh krá nhôm ná tôi chỉ cho cái đây và phân nền cái đây ai chấm nai khang ti pram phi và rẽ một tria bóng bà tiên bô bóng xâm dông bà hoa cho krom rìa tự krá gửi chè ai chấm nai khang ti phẩm bấy đô dương cơ phông ta khơi cứ bóng bọ ni ai bà bút tử rút mà bài tiết đà hào ta ti phẩm bốn nó dương khơi nâng lơ bà lắng cứ tu ống bè xe à mê trây đà khang lật ti mà diên kia hào ta bà bố đi sát à bà lô kà tê sô ra ai bà khám ai dương nẹ hành nè diên kia hào ta bà bút bè xe à mê trây dương ai cử rút thua anh cung bán đô dương thoa à nà kà ta cho dê bút thiê sau đó tay ta chạy à nà kà ta chạy dê bút thiê à hăng hoàn tiê nô bà bút khăn ông à nà bút của thua anh cung đài nô khá nhóm gà nà riêng bà rô bà bàn năng tê trâu rưu mình trâu khó rưu mình khó ấy tử xa xua chiên khuôn bóng cho xóm ni môn chrêp sân ta răng khao à nàn tô à nàn chlạ ai chán khui thà rôp miên chả lo ê à thma mình à sâu vây đế à sâu tập bè bọt lô tha bà tét dù dù lên bà tét tới chì bọt á kì bọt kì mù vây chân từ chân tử ê chân tí khi nhông kà đá sá đạp bà nơi kà văn tay văn đá à ra chê nà bọt tầng ó khi nhông kà đá khuyên cha bà rõn cha bà rõn tầm bên tên kà văn mình toàn xú đi khi nhông kà đá chân đăng thầy chế chẳng đăng tập và bút tờ rút để non châu màu cam vừa chia dư nâng bị biên na màu hay màu nó màu là biếp mách màu là kì dơ màu rồi có màu giang mách à non đét xôm cho lòi mà mớ xôm à rạch thần yê ta sợ vay chế năng à hăng sật thoa bà thân à ni kà bà khá nhóm kà na chi à non lư hơi nâng cho lòi tốt thất bất và bút tờ rút kà để co sáng nơi bà tê hẳn điên nó tê mấy cổ miên khá nông sọc khá máy thả máu khá nông sọc khá máy tăng về phía kia nôm châu mà lại màu tam rồi dạ nẹ chùm nuôi nó khá là màu tam rồi dạ ca khá máy dưỡng chè thư tam chùm long phía kia nó khá là anh màu tam rồi dạ chạy đón nâng cổ miên đài nê tam ca sắc xa sao chí yêu chia bì xe nơi cổ bông tam và lân cổ bông thai ô cao chìa đam đại đen đây ở tây tạ sổ văn ở phùm chia cổ bông xâm rạp nôm tùm nênh trên châu rồi viên ảnh điên nâng Campuchia miên dô bà bút tà xa xa nà mau xe xót đô chìa xe la chả rắc nơi vô canh chìa đam chẳng miên mau tam rì dạ nẹ chùm nuôn phóng tam rì dạ mau đòi ca dương thư tam phóng đòi ca chạy đòn phóng nà ông mà chắc tăng tè bì xa xa nà cổ lông tư bà hai chìa bay rồi bà buôn chân nam mà lấy bà bút tà xa xa nà xài bà nà đó là buôn chân nam chiên buôn rồi chân nam chiên cây chạp đàm thư mau xa mai khói buôn rồi nâng ạ bởi vì kết mà đòi pram rối miên phí thi áp bí sách nâng lô gà cha đại áp bí sách nâng chạp đàm môn kê cứ bà bút tà xa khá rách pram rối chân nam nè nà nôm áp bí sách môn kê cứ ốt nịa khá sên nịa khá sên là thái nè nôm áp bí sách môn kê sài chìa dạ khô sài đàm bây ấy sài dô lùm nôm tam bà bút tê và đa bà bút prôm bà bút nịa bà bút krut chì đàm nô chẳng đó là bà bút tà xa khá rách pram rối chân nam nâng bàn miên phí thi áp bí sách hơi chạp bị bê nâng máu pram rồi chiêng nâng ấy bàn miên mà chôn sọc khám ai nà ông mà cha xông chỉ điệp xa thú chỉ điệp ấy bà đếch kháu à nàn đẹp ấy chẳng khi ông cả ná sẽ đạp bàn ấy mấy nhà nón cháu ấy thả máu tam rì ác nè chùm núi hòn mau tam chùm lông bị kíp hòn ạch à ngọt lên cặp bên này chùm ngọt mà cả lấy nhà nón cháu ấy thả máu đã chạy đòn ôi màu này chạy đón nâng là biếp mấy màu tam là biếp mấy tớ ăn nón màu này chạy đón xô mà ra thần yên chá lôi bò bất bà ca sạp bạc đôi chùm ra màu đôi chạy đón cứ màu đôi mình bàn priêng túc nàng mà chắc xông chì điệp màu đôi mình bàn priêng túc ôi màu đôi mình bàn priêng túc nâng màu là biếp mấy ăn nón xô mà ra thần yên chá lôi sẽ áp tờ chân chân mà đôi sọc khám ai đồ mong dưỡng ọt bàn đi môn dương màu phỏng nâng ạ màu chẳng xong chỉ điệp ế chân chân mà đo sọc không ai rất là chẳng ngon tiết bao mình xuống mình ở chẳng ngon lên đó là rất là xuống rất là chẳng ngon mưa chân chân mà đo lưng mà đo lưng mà đo tam là biếp mạch đá nó nét xong chẳng lại mà vừa xong mà rất là đi
bà hai mình đai châu non bè bà rô mà đi chì viên thì có mình đặng nhôm bà hai đai lưu đấy bà khai mà rô cót nâng chìa mà rô đọc rô bò Campuchia dương nâng mau đào chạy đón này vì đám bà nịa cà xe nâng nôm thơ nâng điên nâng bà nịa cà xe nôm thơ chồng cò sang bè mà ông lô ngà nóng chồng cò sang bè tới cô bà cha đàn nạc nì thơ ấy nó dù ấy mà thơ cha nà thấy dù chơi on mà thơ một cá đấy đào chế đó là bà này nó bà này nó nơi một sốc nôm bì sạc cam tìa bắt cho mất vai tầm năng bà kinh tầm năng bà con mà chắc tục nhóm cả nà tầm nia tầm rô thơ mò hãy có men tầm rô thơ mò ấy bò bài lên nó ra có tới rô thơ mò nó bạc nôm bì bò nôm nó nôm bì bò lò đó là tới rô tức tức khôi nhà thơ mò lò lò do anh ấy cái thầy nè là bò sạc đại chạc khinh cao mà nì hê nè là bò kê bò sạc đại chạc là bò nè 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 nô không kê mà nào ý xe áp tới đó khinh thơ mò mà đóng qua đôi sạc đại bài ê mơ xua phụ dạ cầm phò nè nơi cao phiền nâng cái thật thơ mò nâng từng nê ơn mình bình nà gió có gió thơ mò nâng mau mau đó tới bà kinh bà nịa cả xe nó hỏi chiêng cho làm bàn chiêng đập tới về một cái thơ mò nâng về rừng với rừng chiêng thơ mò kêu nê tiết hỏ đó chẳng tới bán và anh ta ơi vì sự cầm tì và bọt nâng cho lạ tư ai nhớ cả toàn bệnh bàn khơi và phẹt bệnh đá vì cho lạ đôi chiêng mà nu coi cho lạ nó nhóm tê và đà nó chui cho lạ mà nu ô phẩm phần ngay cho lạ rùi xa rạch tới của bàn phải cho thiệt hơi còn non phì thi áp bì sạch nâng đó là dây sừng khai tư xong bình chia ai cửa xa để xong bàn mó miên ai cửa xa rồi bọn lúc là vi phi nâu rồi bọn lúc gió rượt đá ai cửa xa phong xa và đà khám ái ai cửa xa rồi bọn lúc rù xong xíu rồi một tiếng ai cửa xa cam phù chạy xô rìa ai dây khó chân nằm khá nìa khá lạc bần là ai xong bọn đi tiên chung chiếc tật khá nụ cửa tệ mùi nhiều máu sẽ tập vào tế chiếc miên sừng kriêm tới cô và cây mà nó có nâng vô lẹ cho lẹ láng mà lẹ nó làng ca sở mây nó để nhiệt nhôm hai cặp pi và trai bên đó nâng miên ạt hạ cả tha nè ạt hạ cả tha nâng kỳ thua nâng làng ca nâng ạ cả lấy nâng sọc xuân về phép sở bồ nẹ ra đó là chăng tới lưu tầm năng là bay mà đó là sọc khám ai dưỡng miên xa xa nái và toàn miên cặp pi kỳ tầm năng tha nó nơi khang và tế sở đây làng ca và tế đi nóng kỳ miên cặp pi và trai bên đó chăng dê vì sở đạch và tế mê lan à mê lan nhôm ná hãy bởi dương dê chóng ta sở đạch và tế phu mi là ai cái xa khác là bà tê liêu đạch bà tê liêu rưu bà tê phù mê nâng ai con chào chì nẹ phra nâng tư chùm lông kà bì bà trai bày đoàn kê đai đạm mà phây on tư tầm ổng đó là tư chùm lông bán nhu mới xếp tật kà lấy khơi bà kèo mà rà cót nâng có xóm hí chồng xóm đã chì xùm bắt là bà tê phù mê đó là chẳng kì ao vô máu nhôm nó xóm bàn phì lăng cá mà đã sợ bư mũi bà trai bày đoàn nâng sợ bư mũi có đá bà kèo mà rà cót nâng ấy nâng nhạc ra xếp tâm mà đó là cả đá sợ mốt nhu mới cho chụp mọc bạc bạc ngà sợ bư nâng mọc bọc phát mò tầm ổng phát lẹ mong thơ bông nâng á ấy chỉ non nóng bà tê Campuchia dưỡng dưỡng đăng á thập phân nông cả lãnh đây để cục môn kê cao sợ bư môn kê cứ phân nông bà giòn cao nâng á ấy đây đó mà chỉ hiếng khang phân nông đoàn rè cho nó mà chỉ hiếng khang bà giòn cao nâng đây đòi nâng khu hôn môn á ấy khai thiệt khang thơ bông bà tê Campuchia nâng ấy miên khai bà tê mía miên chú mô khai bà tê mía nơi khăn ông đầm bón là xây kèo ấy đại tranh môi cục rong chú mô bà nhiên mê trầy xe áp bà sập bờ nâng mơ tơ nơi phùm phía khăn thơ bông bà tê Campuchia ai cả xa khá lạc thà chờ non bà bát bà tôm sâu rồi vông để rõ bì bà thao niên nghĩa bà niên lưu dì khói bà giông cao nâng bà niên xo cao ôm màu nâng chờ non sẽ đại tí đọc mùi ấy xe áp đặt đăng tầm năng khơi như chăng tới nhũng đi ấy cho sập bờ mò bì nà chứ nó có thùm thùm mà lè cho từ mưa tới có đắng đăng tham miên và cao mà rọt miên cơ pi chẳng còn non khnề hai lang một lứa tăng mình trầy son nâng ấy có rắc tình yên thì môn lúc ở cung nâng nâng tới lúc có cung nâng tư bởi nhiên mày trầy chỉ cho vai sọc chỉ sẽ đạch ra những non tầm năng từ vai sẽ đạch nâng xìm riêng với nó có nâng có đó là chẳng sẽ đạch của chị thật là nhôm ná bán từ tua con là bỏ tầng nâng hơi mình tập vào nó tiết có bán thư chỉ vọt khăn ông ca sở mai nó thư vọt răm vọt mùi chứ mùa thả vọt và cột miên bón xâm rạp tầm con và cao mà có nâng ấy vọt mùi tiết chứ mùa thả vọt bút tờ khô xa cha xâm rạp đầm con mẹ trái để mau bình đi vọt mùi tiết chứ mùa thả vọt lăng ca cứ tầm con cà phí bà trai bè đọ vọt mùi tiết chứ mùa thả vọt cao bập lương xâm rạp tầm con cao bập lương nhóm ná ấy vọt mùi tiết chứ mùa thả vọt ổn nà lao tầm con rôm và chùm chám bà sở chí vọt bà lôm dương sọt thang ngay nê chứ bạp khá hào thả vọt phá ca linh còn tay vọt phân nông bình sọc thằng ngay kỳ đại chú mua đau dương tam lùm nôm rương nâng phong có mình đăng phì bùa rương ní cao môn phân nông bình tì tăng nơi tà năng chẳng bàn kỳ đại chú mua dô lùm nôm tam rương ra nâng
chẳng bà cao mà rạc nâng có ban chôl mà đòn sọc khám ai dương nâng á. Chỉ ca chạy đòn bà nâng á nâng mà chá. Ban mà nâu sọc khám ai cứ nâng không bà rộm rì chì vang tốt là sọc thang ai nâng anh. Nên đào chạy đòn rương ra nâu quên và xâm đành bà nét xông nì môn chì rìm. Ồ hô chẳng sọc. Ở nón đẹp áo đừng chì bạc nâng. Ê chẳng đẹp chlòi thay chạy đòn thêm cả nà chung ngon đồ mên tên. Ê lớn ở nón đẹp chlòi rai rạp xa sạp máu khuyên thờ sọc rút. Nhóm cả nà kroi bì xu ở nón. Pi mà xùm nu tư mà xùm nu rất tập bảo rùa. Hai mưu tờ nhiệt nhu nó khuyên thờ nhem mà nhem. Hai tòn là chẳng tư mưu tư khuyên thờ nón miên mục miên hoa tờ mên tên. Ở khiom cả ná đấy tôi chỉ ọt một ọt một ở mấy thế này. Khiom cả ná chọn su ở non và to từ tiên hai. Bố ruột bài phép nghĩa tới khẳng thơ bông. Rồng cho lòng hàng cao thế này. Bài phép nghĩa tới khẳng thơ bông khuyên thạc. Bố bút tờ rút. Có sang lá tay miễn bỏ niệt. Ở chỗ bố bút bỏ niệt nâng ở non nè ai. Niệt chia sát đê thì chạm. Ôi bà dơ mà đạm bì lư bò ngay chắc. Mình bạp ta hơi tí bà dư khoan nó ta xe xo nó bì lư bà đét cái tha bạp. Cái tha mà cao tí mình xo mà rung tí ta xe bì lư. Ôi chọc sát đi chỉ sát đê thì chán nhớ mà ôi đạm bì lư bà đét. Bạn bà đét ta vĩnh. Ây có giang bách ta đoàn đẹp. Rưu nâng vô miên men. Rưu có giang bách ai chú bàn bèn có giang bách. Ây rưu đại bọc đi ạ nâng ấy. Khi ông gần ai chú nói có bương mà cần ớt mấy có mần bọc. Hãy sang cả xây mà cần ớt mấy có mần bọc. Ôi đó là bê chẳng tới dơ niệm mà bọc tờ vĩnh. Ôi niệm nâng bọc nâng thư lùm nóng. Nơi cả lại nà. Niệm nâng niệm nơi cả lại nà. Chú mua ai. Hỏi kì thư là nâng. Tam là biếp mách ban chỉ tới chìa bóng cuông bì lư ấy chắc. Hãy bóng à cuông bì lư nế hãy miên nế bóng qua bì lư ấy chắc. À nó đẹp xô bà rạch tà nế chá lôi mà bớ xô bì xa chìa nì. Phần tế các sở bạc. Không chá lôi mánh xa mạng là cho bà nâng à lâu xua tiệt. Nhớ mà. Đại chế ta chá lông thạc hàng cao nâng à thamá xông chùm riêp tư. Bà con mà chá thạp bà hiếp bài mục tử chương. Hồi mình đã mặt đông nâng ấy nhồi nà. Ở từ từ sau khi phải hiểu bài thị trường là hôn. Bán chị chết thì chị lông thằng lệch thằng cao đó. À thầm má bây chị lông chẳng miền thao cái lưới khai chị thao on. Bạn nào bụi mà chá thao cái lưới đó hỏi. Xong bây mình on có on đó hỏi đây. Anh mà giang tiết. Bán chị kê mình bỏ khớp bương lưu bệnh cái vô niệm. Bỏ nâng kê mình bỏ sang cái xây mau bị ọt miền tay à này. Xong thì môn trịp. Đôi chị trăm trời này. Phần đất mưa tới. Mưa ở nón đẹp cho lời. Đức cho lời bật thói. Cô giang bây giờ nón xông cho lời. Mà mưa xông ở đất tình đi. Ốt cho lời bật thói đi. Bường chưa xua chiêng phơ bật tía. Ta ọt đây ở nãy. Đặng cái bường tới. Vì là ọt thật lẹ. Ây bật thật lẹ mà thử. Mà nụ bật xóm ấy đi. Thử lụ tiết vô rồi mòn. Nhiệt nhôm chỉ phút thật bò là sạch. Phụ côn mà cha tha. Màu nâng hát đôi chị ọt mục ọt mốt. Thì tam bất tư miên mốc miên mốt đôi tật khả nế đấy. Bởi ọt mốc ọt mốt bàn ấy cứ bông là lư nâng nhôm nó. Ây chê rừng nịa ni. Ây nhìn nhôm chứ bốn tập bò đặt sát. Hẹt ấy có dô nịa mà đặng bọ lư bóng. Hơi bóng nâng. Nịa nâng chỉ đề để chán bóng chỉ bè. Nhôm mà chỉ mốt tà nạn lư bị phốp lốc nâng nhôm nó. Bởi tế Campuchia nè rô khơi môn kê. Bởi tế Campuchia nè thơ môn kê nè. À thầm má bàn sắc xa khơi nơi khăn ông cầm bi ai cho xa bà thông mà xa mô thị để dừng ai cầm bi bà thông mà trả chế đám. Chỉ xa nà đây rồi bỏ sổ tôn phrey chế ăn này chế đám bỏ xa rai mơ. Rư con nơi khăn ông xa xa nà pram rơi rồi bỏ nô kru vì rì ạc bàn đi tao bàn khát đó. Nhưng mà bà bột bỏ nịa nâng khám ai dương nẹ thơ môn kì.
Hồi bố đã tế nâng kê mà chùm lòng tam khám ai thế. Bạn đã đòi là kê chùm lòng chanh bị khám ai thế. Mình đôi nghĩa khá lát đôi bố về chứ. Khá lát đôi bố sẽ lạp một kẹp thế. Khá lát đôi bố sẽ lạp sao không thế. Hồi khá lát mơ thế mình đang đôi giấy đình tông là mấy tiệt mà. Hồ, ấy chẳng tam bất tư nghĩa kê riêng nha nhôm nà. Hãy mất mất bàn cái thơ rương bỏ nghĩa nâng. Rương nâng miền bẹ con tiết bữa tam ai cả xa ra bọn lô kèo hóng nâng ai cả xa ra bọn nhạc xây bệnh xa lắm cho nôm tình em tử lốp bẹ con tử nâng chữ viết đoàn khá đán nghĩa nơi bị lơ bà hìa thiệt. Hãy mấy cái vô nghĩa tử đạn nơi tử bồn bị lơ bà ông thiệt không nọ. Nghĩa nâng chè kì ao chú mua tha chú mua mùi cả lành bay. Chú mua mùi cả lành bay ở mấy tớ nhu. Một chữ lấn một chữ lấn. Bịa thầm một chữ lấn prai máu thầy răng lúa. Rèn lụa nâng bạc mạnh châu nâng khai tạc cái ưu miên này. Trùi rèn đạc mà chan nó nâng ảnh nâng ái kìa hào thầm mô chữ lân. À đàm rèn nâng kìa hào thầm mô chữ lân. Hồi sạch nâng việc đọc đàm rèn nâng kìa hào chú mô thả sạch mô chữ lân. Đó tình nịa nâng nơi khôn ông sạch nâng kìa hào thầm mô chữ lân tình nịa. Sẽ mây bóng trạc đăng hào thầm mây cùng nâng mọt sạch nâng lên liên bờ giúp bờ ngại. Nghĩa nâng ảnh nát bóng, bê khlạc liêng thật tức của chênh mà đó bên khuôn kế bọt chung bình bóng bằng thương chàng chật. Hết bao cửa bia cổ bì lướt vừa từ bầu. Đó là chân tư. Tòa tờ riêng liêng bàn nghĩa nâng ảnh lìa bóng bình tức thua anh cung. Chiêng khám ai dương thà bữa đạn nghĩa bọt chung bình bóng thức mơ bóng mình khơi. Rồi chân kỳ chân này đạn nghĩa nâng ảnh nơi trô bì cổ bóng ra chân năng cánh cánh tư chi bà lăng. Miền tội miền thông giang xa chân thơ. Hồi bàn đạp bóng cùng vì lỡ bàn bạc của bia vì lỡ chỉ ra chân nạp bọt mùi đó là ô thay thân nô rồi bọt không ai đã dừng tay thì dùng rồi bàn nịa phong nốt. Đó chân bàn dừng khơi thật là ô chào bàn nắng bàn bộ đất tế kê khom dùm lòng tàm dừng nâng. Chân đòi sạp nịa nâng à. Cô rút bồ chia ca bia bóng phân ông ca nông. Bàn chỉ dừng nâng anh nôm kinh thua lùm nôm tàm nâng mần khó tế cư miền rương ra ưu bất bà cót giang nâng anh. Na ông mà chắc sống ni môn chỉ riêng. Sa thúc chỉ riêng hơi ở nàn đề ơi. Ây chân tên đẹp bình chỉ đăng cho bạn nha. Đăng thần niên nâng quạt vì kào đi. Đó là vì nạc tới bà nư tà trâm. Nên bè sở rộng rồi bà bóng hát bây đối chinh niên rồi bà. Đòi chân tên lứa tài phật tư. Tới chi bà phânên bên lưu niên ở chân tư. Khi ông cả ná sẽ đạp bà đấy, cập bà nó mình toàn ọc cho ngọt. Đối khi ông cả ná bàn bà kinh bì khẳng đào dân báo đặc sất tại cho ngọt vào tầng ọc. Ê chân khi ông cả ná, xu tờ đó là non tiết thay chê. Thầy chúc bà sân ná chưa, ọc lúc đẹp miên sật thi. Bột bò đi sát đẹp miên sật thi. Bàn bà rút co sang nơi bà bút tờ rút chiêu nơi bà bút tờ rút mau bà rút thư dì bì thiên bút thiên bì sai chẳng. À đi xong nơi bà bút tờ rút đẹp đại bàn co sang rứt còn đẹp đại bàn chiêu mau nâng. Mà chặt chay đầm bê nâng thư chia sạc ca rạc bầu chiên. Bàn à đi xong giang bạch đai bà bán bàn bà man nâng đẹp xong chơi lời mà mơ xong mà rạc tình yêu. Phần tế thầy rẻ บ่ปัดព្រះមហាកស្សបៈដ៏មានភ្នួសបួសយឺនយូរបើសិនជាសួរក្នុងប្រសូតនឹងវែងដាច់ខាតអភិធម្មសុំក្លីបានហើយវាចាំងភ្លើងប្រដាប់ឆ្លោះគេនឹងមើលទៅក្រោយមិនឃើញនិយាយឡើងអស់ហើយទេកុំដឹងចេះតែសួរទេញាតញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនិយាយពីរឿងការកសាងព្រះនឹងថាបានអានិសង្សប្រមាណនឹងអត់មានប្រដាប់វល់ទេច្រើនណាស់ណាញោម ពុទ្ធទ្រង់សំដែងមកគេថាពុទ្ធបូជាមហាតេជោធម្មបូជាមហាបញ្ញោសង្ឃបូជាមហាធនាំងបូជាពុទ្ធមានដេជះច្រើនដេជះប្រកែកមានបញ្ញាដេជះសីលដេជះបញ្ញាដេជះធម្មដេជះអីជាដើមអញ្ចឹងហើយដេជះហ្នឹងស្អីទៅរបស់ខ្លាំងប្រកែក nên là có sang bệnh hả bạn kì cao mà miền dù xa miền tầm này nâng à bạn kì bạn sốc bạn chùm ra nâng mau bị kê có sang của bút bị đàm ở đây bút thờ bò ra sát chỉ riêng sạp bây dây bị đê chia nâng chè ô bà ma đôi nhôm chứ ngồi tham mê phúm à thông chiên kê mà phúm mau bị ấy mau bị mê phúm nâng chịt muốn bàn bồ chia có rút bà bút chiên kê ô mà phúm nâng hãy mê phúm tâu chiên mê khúm thà đê chia mê khúm khlang chiên. Hãy mê khôm nâng tàu chiêng mê sróc à. Đề chìa mê sróc lang chiêng. Mê sróc tàu chiêng mê khát tàu chiêng. Mê vô rộm trầy tới tiết tới nhung phật á.
Để chia riêng to khi nâng mò bì ấy, mò bì kì thả nà anh bù chìa bè tà chìa khá nhóm thầm mì phùm tớ, khá nhóm nè lư nà anh bàn mì khùm. Anh nói, nà anh để chia thư bè bàn mà ông ấy, thầm mì sọc tớ, khá nhóm nè bầm bờ ông ấy, khá nhóm nè mì khai tớ. Nà anh nhóm khá đá, hơi là ngừng chấn à. Bạn chỉ dừng khuyên mà nụ mò miết bà bánh là dương đá, bà bánh là kì hai hôm ôm tầm nào kì ca bìa mòm tòm thần năng đề chế. Hơi nè co sang bà bút nâng dây bì bà bố để sát tờ rô xì chùm nuôn tà đol kà đàl prí nhô mòi bì nà kì tư vay rù bèh kì thơ nâng nông bạc mà riêng bà hóa. Bọn anh nát tôi, anh nát tờ cài đầy ất dù mà bạch chìa mùi nâng prí nhô ngó chùa chùa rùi sách, chùa chanh thay kì ở chùa dìm ca mòi bò xà mà thà lại nâng. Hãy tự rõ xí to tiết tử, xếp ta chết ta sốc xa bay thầm hông. Sốc xa bay là hốt xa bì nó càng khăn ông than xua cho bì than xua mà vinh mà càng chỉ xa đách như dây phì mà riêng đáy bà cài đạch kì. Cô có bay tầm rây xe là bay thật khát nhé, còn ta lược chừng ôn lên nhóm ta lẹ cơ tôi khó bà lạc chìa chà nhỏ ra hơi, xa lâu to ra hơi. Xa đách mà rôi mùi nè con, lược nè mà quay ta đam vô nè con. À mát phây ná, bọn ơi, nhóm bọn xong lược tốt tốt, xa đách thầm bạch phây à mát. Chà mà dương chanh tư tài. Bóng chanh tư đó kéo tư là bóng bóng chùm tên. Lược tư mà riêng đây cho ổn tọp xe tọp tầm rây. Như môi phây thật lạc tư bóng lút cho anh khuyên ngọp. Đau rồi này là bình viễn. Sao đạch đến nơi ruột và man rút mà luôn kra. Bóng ơi tục chì vật đây khá nhóm. Bóng tục chì vật đây khá nhóm. Bán bà rìa chia bà bát vắt tăng cú lời riêng nâng thàn nè. Nè thằng ngọt khá nhóm khá nhóm mình biết biên là anh. Thế ta lọc từ bên cho càn tăng nó còn biết biên khá nhóm. Đê chia bà cài cà chì sạch nâng khó nè thưa ấy. Chùa chùa mà riêng bà hoa ta mùi phong nhóm cả đấy. Hơi chùa ta mòm dương co sang tăng mà riêng bà hoa phong mà riêng bà bát. Phong ai à nè xong chờn bà nà tớ. Con rồi bỏ thoa mìa sao chú mùa cổ nà lạ cao lăng tờ cô cung cú. Miền trọc xâm bát rút cháu luôn qua lỡ màu bì ấy. Màu bì co sang bệnh khăn ông ca là tay tạ màu đây. Ê chăng à này xong nè co sang bệnh nâng chân. Mà nà dì điệp rộp ớt nà ông mà chắc xôm nì môn chì điệp. Sa thúc chì điệp hơi à năn đẹp ơi. Đẹp chá lời mơ bình chì bì ruột khó bọc khó bay. Ôi tam sá đáp nữ xa xa bà bò hạ. À non nâng sá đáp tư bì ruo hơi bì ruo. Xâm lăng mơ tơ à non nét phẹt hô phong phẹt mù tà lọc đôi con à tay cù. Ê chân tê à non nét công thâu khi ông cà ná su bà to tư tiệt. Khi ông cà ná lăng tư khang bì hì à non. Khơi đòn cung rư cà đòn tuộng. Đoàn cung rồi có đoàn tuôn nâng. Khi thư bị cà nà máu càng cát cà bị xa mây nà nà. Nóng đẹp xô mà rất thân yêu chá lời. Phật thật bò ra xa tới xa mà nà thật xa thà lọ. Mình phẹt khâu phóng phóng à nhâm đấy. Bà nà thà phẹt mùl của lòng đi con à tê cụ. Ở việc đâu mến của ấy nhôm. Con à tê cụ cân đang cân dây khá là phóng. Ấy dây bị rương co sang đoàn tung rồi đoàn côm nâng nơi lơ bởi hìa nâng. Chia đào nế xua tha ta khi thư tăng vì sở mai ca nà mau. Khi nhóm cả ná ban chụp chì môi mà chắc bọn ca vì thằng ngày mình còn mình bà xa tha còn ban thư nâng riêng dù dìa nà mà hỏi đây. Bao bà con mà chắc chìa mà hạ ca sọp chọn đăng tha. Đoàn côm đoàn tung nâng co sang vì chân nam nà mau to là nì môn từ xua mà chắc bọn xôm nì môn chì đi. Mẹn nhu, bà su đoàn tuông nâng bà con chứ tôi là su mà chạc bọn nơi bàn đăng. Bà đoàn tuông nâng, vừa khâu bìa thầm à đẹp su đại. Thì ông cả đá chồng su thật đoàn tuông, đoàn cuốn cá bì trăm nà màu đai. Nóng đẹp xông chlòi mà mớ xông mà rạch thần đi. Cá ớt bì trăm kê thơ màu xông nì môn chì điệp. Ồ, cá ớt bì trăm kê thơ. Ôi là bó ấy có đói ta ca na kì mình thử là mình ca ớt đi. Ê non đẹp cho lời máu thà ca ớt bị trăm kì thử. Kì đăng hai thà ca ớt bị trăm kì thử. Bố là bó hoa ca ớt bị kì thử. Ôi cho kì thử đông kì thử bị ca na mà na. Non đẹp xôm cho lời mà ngư xôm ở đất tình yên. Tăng bì bồ ràn đẹp nhôm gà na ca ớt mình toa nó. Sắc xa khá nông sư phơ tới khơi như thà xa mai ca nó ánh. Bà tên là tị nè, bà bạc phẩm bì xá châu được thua anh cung bà bốt xua. Xua bì rương an thì xong nè, co sang đoàn cung đoàn tung nắng ạ. Xe áp tập bà ông nó có trông xâm đánh thà ban an thì xong chá hơn. Bàn phải giao bàn thì cái đầy sốc còn lướt ạ đất này tiên thà ca là bị đau mô. Bì bà xa ma xa mô bà niêm bọc xa ạ. Chẳng ai á nhóm ná, bì bà xa ma xa mô bọc xa ạ nó. Miền xa môn chân năng mỗi quạt châu được khá nông bà khơi chờ mà đàm nó. Dì phía trong bình mà nâng trên đàm ấy. Có bàn cạp chờ nóng thay dù mà thuốc đoàn tung đoàn côm nóng ạ.
đó là cặp vô mà hỏi một toàn bàn phư phong vô mà đặt đòi vốt con có đòi biết ỏi dũ thử sạp tơ này nhu mà con là con miên chê tà na trong thư đông cung đông tung và nắng có sạp tới tất cả khả năng than xuôi nó khả năng than ta và tăng vì miên cầm phút đọc phi dối bò đi bò đi tìm áp xô mà con nẹ chỉ bò đi vào vì sạp tới bò rõ mà nẹ tiết nó có đào một khơi chờ nâng kìm toàn chú có thầy dì kìa toàn chú và toàn chăng ấy chứ ấy chẳng có tờ của bùa là khả năng có bàn phi tình đọc nẹ tiết mà nôm khả năng chú chú khát là luôn bơm toàn tăng lực và cho bóng nẹ tăng ngọt khả năng chả chả nó phải hai chữ ta ta tầm hồng ơ hãy dù có sạp tới tiết tất cả khả năng than ta và tăng vì miên đọc bì dối đôi khả năng tiết xe ta nhu mới bỏ rõ mà nẹ tiết nó còn mà đó khơi lộ bì chẳng còn trong bật mía bật khá bạch có tờ vô mía con mà bắt thua chỉ khá bạch chỉ khá bầu tới có sạp tới con sạp tới tất cả khả năng than xua đôi khả năng chẳng tiết tử chẳng ca chỉ là lá bị chết ở miền chẳng ạ đòn côm nâng bên nơi chỉ đòn côm lao thế toàn tới chỉ ấy thì đó là chẳng tới cào bị nâng mà tiết tới sập từ miền mà nuôi mà crom nè chìm nuôi nó miền khnề pram nè bong con khnề mà đòn cả lại vọt nâng khơi kim toàn thưa hào chẳng có chỉ là lá của buôn bong con từng pram nè nâng chong thưa và to tiệt bong con từng pram nè nâng hai từ mà nuôi miền từ thiê chỉ là lá thì mất cả hai khơi hai chẳng hai kia và buôn chẳng còn non khnề thưa nhôm nát đạt hong đạt cả đấng đạt tung đạt cả thôn ní lược phải cho lang đòi từ lược phải cho lang phần năng thưa ai nhẹ chìm nuôi từng ngon năng rosi si miền ban sọc sờ bay là hốt đó là sập tới từ ca than su sớm mai phật vị sa sơn và phật ca sập bay cho vị than su mà ca chỉ sập đại phật vị năng tiết nhôm ơi sập ca chỉ sập đại là hốt đó là một chiết trong cõi sa sơn và phật dương năng có cho mà ca chỉ côn sẽ thấy từng pram nhẹ năng có bồ khi từ bua sầm rạch thoa lớn là biên bạt o dây bị nia môn chân năng nó cho mà ban ca chỉ sẽ đánh sau điện sẩm bát bồ chi và phật sa sơn to tiết đó là bệ sĩ a mới trai tra đằng láng con năng ban khai chỉ sa vẹn và phật không cho non nó tiết anh nhung cái đấy năng a này xong của vót của phúc nay nẹt co sang đong tung ban khơi nơi khôn ông sẽ tra môi tiết dây bị mù cả liên chan áo từ xua tê và đá nơi ta và tấn nơi diêm mì nó sẽ có từ đó ta và tấn khơi tê và đá pi nẹt cái đây và phật năng có lọ mà lẽ xua thành đấy nẹt tầng pi thưa bọn đây năng hả ban bảo ca cái này năng tê và bọn nó chờ lại tập nhom bóng thưa bọn tay tê cả bị chết muốn khôn nhom bóng năng cò pê từ rô si cặp ó bao vò luôn sẽ từ châu từ khôn ông pri tới bộ rọp bánh sát sẽ tập nhẹ bớt khơi say để so so tu chân mà vinh nước thả biết đôi chân mình lư ấy bảy bao còn lo từ mướt khơi chặt đầy khơi những cái lái cái cơ bắp bôi chia bây giờ non đam có chia thà cặp ca cái lái nâng hơi đặt chơi mà đam thưa tống hoạt miên cả nát hai do cả nát sụp cột luôn ai nhưng mà đặt thế nước thầm đang dễ bàn bón ấy còn là mình bà ma thế đặt thưa tống cơ bắp bôi chia này cái lái nâng lẽ liêm nói và quân đăng lai và quân chê thế đó đó là mà đòi tiếc và quân xua non đăng rướng và quân nâng có chia thà chỉ môi đai nè từng pi rô si miền ban sạp tới từ cao than su bị prua tại an thì xong co sang thưa đồng tung tôi hỏi ban thưa tung đại tiệt nâng ạ anh nhung cái đây nâng ai an thì xong nè co sang đồng tung miền giang tràn á phần là sầm đai tam pin về liếm mình ao về mình ao chính ai sừng khai phần năng chỉ phổ phục cao chỉ đồng tung được đồng cùm hồ hai mà nâng bàn bòn bàn an thì xong từng giúp từng thằng ai nhung nơi em rich nơi em răng em rich căng anh nó cái đó kỳ prai nâng kỳ lư nâng kỳ treo oi nâng kỳ prai nâng anh nó bàn bòn ao chỉ treo o giúp bàn bòn giúp treo o thằng ai bàn bòn thằng ai na ông mà cha ca sập bạ sôm thì muốn to tuồi xả thu từ tua lai đẹp chlai nó máu bình dị trầm trừ ở chỗ bà co sang đông tuông cái chân ta hỏi hạt ấy có chăm bách tự đạc tuông thừa ấy mấy cùng đạc ta đông ta ti chân tư ở đây có miền A thì xóm giang bách đá tuông nâng ngàn ta nọt đẹp số mà rất thần đi bà nhịt nhôm bà kênh đông lam bà đại chì bà côn nâng bách bà kênh thai lam ấy bà kênh ta đông đó bà nà ai cứ bật cho bây bật kinh là đong đó ba nè bật thưa đong ọt thái thì cặp ấy cát đong cúm cái đạ cúm đong tung cái đạ tung đong tung phong đong cúm phong cái đạ cúm lên nâng tiệt phong đôi đây lược làng mình chẳng có là hai sự phút luôn ai đã đã khơi đạ ban ca chỉ tê và bót chỉ tê về thì đa ta hơi cho chùm nong dương đạ tung tóc tay prung prít nâng ở ban phải giao dây bịa thật tung nếp hề xa và lấy cái hai thật thẹ chè sang sự rất thật thuế chè bà lấy thật bà đá cả rưu có hai thật kê tộc kê tộc thì kê tộc mê lia chẳng nhóm ná kê tộc nâng thẻ chạy thuê chạy rưu bà đá cả nâng mò bị bịa thật tung nâng ảnh
ơi bịa thật tung nâng anh miền tung chi ấy miền tung trống miền tung rồi lớp đại dương hai thật tung thập bơ miền tung và lần kệ đại thưa ấy miền này chả ăn nói nhổm này ti môi đại tung đam bay làm o kệ châu mà khối lo thầm mong ô lo na miền tung chiết tung sa sơn na tung sa sơn na nom mau pi bờ tê sơn đây lang ca chín năm một con buôn hơi hà sập giờ mà pran sập không ai đời giờ mà cung miền mà pi bờ tê chieng ở chấm này tung chiết dương đại sầm co chia thấp ở đây phía bờ nặng phía đàn đầy vẫn là tung lên làm o con ông vua nâng cả lên máu khơi ta về xa vẫn là bơi như vậy tung ở lớp tung cả bơ nè thằng ngày mấy miền lục ta xua nó nhiều mà chả bon này chẳng xung nhiệt nhiều mà phải tu đai vì bố thật mà chả bon quạt tròn đăng vì riêng của vua tung nâng hai đấy bàn cái đại tung ở lớp nâng tì mỗi ca pi ô bật rục chừng ráy nó nhiều cái anh lôi dương thưa bon chẳng miền mía nó hạ mà nu na cai cai mọc chan chà dương bàn cái ao đại tung nâng nó tam ruộng bon tam mấy cái ao đại đặt kho đây vì phụ ông ca để thò mía sao bon chlong phải chạy đây phẩm bay mơn buồn bon đi nhiều mai mía nó cho mò thưa liêng thưa cô ốc lộc chả la cho cam vị thi bon kế ô bật cốt lộc miền rất bạc cài lộc sầm đai như rất đánh chạp mía nâng đầm ống mía nâng kề phe cả la chỉ niệm đánh kham ốp bật cốt bè chỉ cốt đánh kham niệm nhiều mai đánh khnì ho quen nhạc ca họ cho họ láng cha như đất ốp bật cốt chạm mía nâng chong chọp từ nâng phnom ni mất do cầm rung sa bay chay máu ơi soi lần máu do mà chong mía chọp phnom mía nâng khnì tiền mía nâng nơi than bạc nâng mi tạ bạc sa bạc thấy than xua chọn ti phẩm muối mía riêng thì riêng nâng bàn tra chỉ bật cốt mà ông đai bật cốt ti buôn chúa thọ mà sa mây rồi bị phe ra ti buôn bàn tra chỉ bật cốt đai bà nằm toàn bàn tra nâng mía nâng cái anh càng chẳng ạ nhô mới có cho mà đó chan chán ô bà cốt chạp chong chóp đó là cái xoay cái tiền tiền tới với dư tới đó là ô cầm láng à cầm rung sao bay cái bọc thân tới vinh tới chứ hỏi đó là xoay cái láng tiền mà tiết á tiền bọc thân bàn trên lục ta bị đàm nâng chia bị xe nâng sọc rì vùng nâng lục ta quạt chê kia tha mới hai tới chùm nông ô bà cốt à nâng chạp chong sẽ trời bà cài ra đó là chân tư mía xong chanh và ông ơi xong lên một vinh mà xong chanh nhá xong chanh nhá anh ca chỉ non và cốt lang mà ốc lóc kim đai rô rương ấy à lâu xa vét to tay anh nhầm ông bán ốc và cốt tha dương lên bán bán anh anh trời chăm nó có mà biết biên kê cả lại anh kia bốn anh ông mau bị ấy à lâu chân nam ấy tha ơi ta cả lại nha kia bốn công thơ biết biên chân mía tha chân nam ấy tới cả lại anh bốn tha chân nam cả lại nha kia đạ tung ơi ta kia đạ tung tóc tay nâng ngay cả lại anh bốn là anh mình trời thơ biết biên ấy cha bị nong máu dương miền bón dương đại tung dương sở nhà phụ mía ạ mà nó cài cài khơi như rụp tung nâng ở hiện biệt biên này nên nây mùi tiết dây bị bẹ con nâng rương krong bởi ly mà cha tức mà cha đây để bài khai tư chìa cập bớ nhóm nắc đại bài khai tư chìa cập bớ nâng phát đam thao bởi dương xong tức xong đây nâng thua ở cái thua tung cả đa rụp cập bớ nâng thua ai đùm lực đó mà cha đây không bán chì nẹ xong tức đây cho chất cắt ở tung cập bớ cả đa tui đã nâng bạp đồn nâng nhóm nắc nâng phá vót cho bị krong bởi ly tung nâng mùi tiết cho bẹ tông rương bởi niêng vô phẹ và hiêng sơ mà rơi khách khách cả chè đại rương cập bớ nên thôn đó nhóm nắc cặp bơ nên thôn nắng đó là lê và niên vô phe được cả hai thanh niên cặp bông chụp nắng đó là kỳ vẹt bán á kỳ chạp bán kỳ do cặp bơ nắng đại thưa chỉ tung do sáu bay cặp bơ đại chỉ tung nửa múc và chạy đây và niên vô phe đó là sáu bay cặp bơ nắng bị chà ra chỉ rơi tới dây ta nơi sọc nóng con non kia do cả nát đê thưa lầm non mày đốt sáu bay cặp bơ đây bán chỉ về miền riêng chỉ cặp bơ nắng chỉ phục phốc môi tiệt ai phục phốc môi tiệt miền riêng cay và trai bay đó nỉ dây bị miên nên dây bị cặp bơ nắng từ sông vòng bua vòng tham mà nói bua tới chỉ sát đê để chan ai chẳng cặp bơ nâng đam tha bơm bàn bùa tế bầu chia sáu bay về sáu tư ở cái giờ sáu bay thì tung đại thoại Phật giáo sơn na bán chia cặp bơ nâng sáu tư cái đại sáu bay cặp bơ bầu chia chỉ tung chẳng bán về miền của vót tung ở lộc tung cặp bơ nâng miền rương khắp bao khắp bãi bận là sầm đai cắt sầm khai bận bận này đam bay và giáo cư ca pi ô bật rục chẳng rầy nay khăn ông vì nay dây bị thay buồn giang nhổ nay khăn ông vì nay bay đỏ nhôm nát thay buồn giang miền u miền cả thay công phi là phây a và đạ phây nâng sâu sâu ca phây phây bị tất ở lớp phây bị tất cuối phây bị trầy cửa bơ chá làm cát thờ nhóm tất ở lớp mắt ở lớp lô cơ thó kì ơi bị khâu xong bị cha ra na ta nè mà bùa bị cha ra na ta bị đám thờ bà nơi tiết thua ấy tam tùm nương chết đó là mà đó là khu ở cha sẽ đây bà đau thơ anh và ba thơ ấy khó đau lên gồm bán ấy gồm bán sắc tử vinh như vậy hỏi phây bị ở lớp phây bị trầy ca nhóm phây bị lô cơ thó thằng o ไอ้ไพ่ปีกาเพลิดเพลินนังกามะก้นไอ้จ้องใบละเงียดกบานจ้องตะดาเลียนยานาจ้องโฮบไอ้กบานนั่นละหมอบัวมาไอ้โฮบนี่โฮบนู้ไอ้ใช้บัวสักตะวิ่งนั่งเครื่องพิจารณาจังอ่ะ
hãy kết thúc chứ có tôi chlam, thúc chứ có tôi trầy nâng à nâng chlam cái trầy cái bà giác mà tôi nhôm ná, bà giác mì mai tẹ vô ô bà ma để cho nhôm, ô bà ma ta kê mà tẹ tôn, tớ sẽ bắt tớ bắt ớ tăng sự kết tăng khủ sâu đây chăng tớ bán cái thà bà giác nâng cái áo chú mua thà mê tổ kriêm nâng chỉ tầm nàng cập bớ trầy chlam cái nâng nâng chỉ nây khá nông vì nây có bị chà ra chăng đây miền rừng ra bên chăng ai tiết xâm rạp phây buôn giang ai khi nhóm gần áp bộ sài sẵn khai bà nè tế bà nơi khóa kà lạ tà ná mê ta bà côn mà chà bà kà sà bà nâng bòm bênh ai kà bông nhọt ai nè nè xôm nè môn chì rìp miền ai đạ ai kà bông nhọt ai nè nè tiên bà hai chì khai bàn tách giang mà tự bàn dạo nhọt thèm tà tiên ai chàng khi nhóm gần áp chì rìa bơi cơ bản là mơ ta nụ thà ấm à non để nó ơi chú khi ông cái này nó chỉ được thề ra thì cá ôi chân đây khang à non để nó chỉ được chú với nhôm chứ là một tiền chia đi cái đó chứ chân khi ông cái đá sẽ đạp ba nơi à non để ơi khi ông cái đá nữ tại chân ngọt tiền bố đau tu chỉ đẹp chân ngọt dụng đi nhóm cái nát chung ngọt phải chốc bờ ở lúc đẹp mà chạc tiên tầng ốc ban co sang được bọn nà lây co sang được bà trai bày đọc rơn tiền co sang được đông tu hay sọp cụ bà ca nâng còn ban bốn nâng ban ban xâm ra chàng bạch thật đáy nâng đẹp số bà rật tình đi xâm nùa ní bẹ con nâng mà chạc tiên xua nhóm ná dây bị cọt nâng co sang pan à lai phong hơi cọt ban co sang cả trai bay đọ cầm pi ạt cả tha phong cọt ôp cả thom sả la cả lấy á miền ca co sang phong ôp cả thom cả song phong rồi ngày nâng chẳng tao ban an thì song giang na bốt tơ bo đã sát tiền lại cái ao chúa mua tha chia sẽ na tiên của ban chia thom mà tiên của ban nè co sang bà trai bay đọ nhôm kì rọp ta mà so xâm đai nhìn mánh khơi nha bà trai bay đọ khơi nha bà phút nha còn là co sang mà ông ban an thì xong bà na bà nà bà trai bay đọ nâng khăn ông cơ bì sẽ tra khá tha à so mùi xa mau bà phút mà ông nhôm à so mùi xa mau co sang rút bà phút mà ông hò ban lục dây bì bà sẽ rây bốt đề miên bà nha bà kai chương kia chì thom mà sẽ na bà đây nha ông ca bì chịt môn nông ban co sang cơ bì bà trai bay đọ cả nóng chia sổ chiết chứ mua tha sổ chiết tới cổ ma bì nẹ vào đây và cuốn nhô mấy nòm khá nế chiêu và trai bay đó hai cho tới tầm con tốc chiêu tầng tu tiết hết ban tăng đạc cả lại nhưng xâm rạp tầm con lói chua là kê ô buôn nẹ tiết mà ơi dìm cam nhôm cả đây bằng năng là thua ơi bè sở đây bọt vô lần tô tới khu nông phục tầng tê và đa tầng của môi chuan tư mau cho mọc ca chỉ sát đá cho lang từ than xua vinh là hốt tì bầm phát ban mọc ca chỉ xa vẹ bóng nế miền bà nhà lăng trên kia đang đòi xa ấy đòi xa bàn chiêu và trái bày đó và bột dương nâng miền khăn ông ca chết môi nó chứ mua tha này sợ thọt thạ anh chàng đáy nhóm bàn co sang cái phía trái bày đó đáy bàn chiến nộp mày bỏ ông nâng miền bà nhà rò chết nâng anh mà giang tiếp dương mơ nẹ miền rụp chom lôm po lọ đôi chìa bè cà cha dạ nạ nâng lô co sang sợ tra sợ lạc rất bị đám ở nẹ co sang và đáp từ xe miền ca tật bây giờ đôi dương sọc thang ai bị đám kia từ xe chết hàng cùn lọ ấy nâng nòm ơi cà làng máu của miền tầm rác miền bà nhà miền trọp xâm bát nẹ co sang cả lại đá đôi chìa bàn à lại đôi chìa tú đôi chìa cà nạt rung nâng nâng ơi nhu mới đôi thôn là cả xe thay để miền khá liang miền khá liang prạ chả nâng mò bị con co sang khá liang thầm đại chẳng ban chỉ còn nâng ban chỉ sai thay giờ bô khleang miệt khleang prạ nó thôn là cả sẽ thay bây giờ non prạ nhôm nát nâng chỉ nè co sang cả lái tốc công pi thò nâng anh chẳng ban an thì xong chả nát anh mình đã phải no tiết sát nhôm dây pi nhôm ao kê sọp vàng bởi dương dây ta thò mà tiên chỉ nè ao hà mi sẽ tiên ao kê sọp vàng ao là biết mạch ao kê ban than xua ao kê ban che ao kê ban đăng ao kê ban ca nghe thưa ao kê miền du xạ tầm nay ao kê đăng quân mẹ ao kê tên là pin thì pro ai này riêng sâu ban thuê ca nghe năng đòi xa riêng trên phì vọt này kỳ rì vùng máu áo kỳ pi kia này kỳ rì vùng nóng chẳng ban vô xa tầm này đòi xa riêng kỳ pi kia nông máu hả nhóm cả đáng chẳng dương này áo vậy hả hãy kê năng bị đám khá lắm thôi xa ta lấy che đăng con mai con ứ đòi xa riêng pi kỳ pi dương năng máu hãy chẳng dương này áo kê là ô hả đó là kê ban than xua dương này áo than xua kê
đó là cái bàn nạp tiền dương này ai nạp tiền kì ai chẳng thò mà tiền nâng ai bàn trúc mục tầng ơ chẳng bàn còn không có sang chỉ bàn là lại phong ôp thông ca sắc xa riêng sốt là bỏ bị khâu xong ông xa mà nê phong nâng nâng ơi chỉ thò mà tiền dùm rạp luôn dương chạp bình to từ mức lên là ngất lên là ngôn ngói nhôm ná nhôm cả nát cho lời bà kênh bà nét xông ni môn chì đi chê cao bà năn tu hào thà năn tiết xu hơi thật tiết hào thà năn ai chân tế khuyên thật sẽ đạp tư khi ông cần á sẽ đạp tư ở đó năng tư ở rồi miền tư miền tiết hay chứ ai chân tế mên ở đó tiết đi ở đó để mà đo ai chân khuyên thật ở lúc đẹp mà cha tiên và thiên bốn ban bà rút co sang láng sọc rút bà ca đó co sang từng khlén co sang từng miếc co sang từng tiết sẽ bấy cả lại nơi xâm ra bà nà cuốn để chiến ai chân khuyên thật bốn cổ xo nâng phần đoàn lại quốc tờ nà cuốn để chiến nâng ban xo cụp tầng ốc miền tầng vô sát miền tầng đai chiếc miền tầng trọ xâm mắt có cô tờ đôi sẽ gây sốc ai chân tê nâng nông cầm bi xo tăng ở bây đó có cha và xa nê xong là mơ tờ tam ca lùi lì đã bành chọc nơi cầm bi sở tọt là bay đó hai thập và sốt có con tay sâu mà ra thần nia đi muôn đàn nia cả thầy không bỏ sâu nơi mọt mai liên là lê tam bọt bồ ra bị đau cha tôi lỡ miệng bà hạt là vũ nhật là vũ mai hồng chìa nơ hồ đi không không nghe chai ai là lê Namo
ពីខេត្តតកែវពីទីរួមខេត្តអីហ្នឹងកងឡានវិលមកជុំប៉ុនម៉ាណន
Hãy bật con mô tô vô mà chúm mà non. Nè đào mà chúm hiến mà non. Dây ta nơi phú mà đào mà sắp đôi cổ rút khó nằm mong toàn đo phóng. Cắt tam chúm hiến mà rồi mà chúm hiến mà non, mà chúm hiến mà non. Hãy bùm mau bây giờ mà đích căng phóng nhu mà rộp nâng dì rộp ấy đi. Tam sạp dùn hò vô mà chúm mà non đá nhu ná. Hà bà chăng ai phở miết đa cho mau phóng đang bây bàn bốn khăn ông ca cổ rút bà thô. Hãy mà giang tiếp cả lãnh ta và tăng nâng chia cả lãnh là ô miên bà đại gia ca sả lạc. Mình rừng ra lùm ô chán để cua xâm đánh nơi cả lãnh nông bàn chi phó ông xâm rạch tha xâm đánh tên ông tư nà ông mà cha xông chì điệp. Sa thu chì điệp ai chân đề ấy. Ai chân bàn đấy thà. Ôi phút là miên đá riêng mau tên ông. Thầm ơn. Ai chân khuyên thà. Ôi phút là miên đá miên sạc đầy phía riêng. Ai chốc đó là vì mau than mà nụ nê. Mau than mà nụ nâng mau tạm đá. ដល់អ្នកសូមឆ្លើយមើលសូមអរតនីបបិទ្ធប្រគុណម្ចាស់ដោយចម្រើនទទួលប្រហែលជា2សនួរអីឬក៏3សនួរប៉ុណ្ណឹងឯងខ្ញុំណាតាមពេលតាមវេលាហើយចឹងញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទអើយសំដែងធម៌ប្រោសពមេតដានឹងនៅឯតានតាវតឹងចុំឯកុបធម៌អភិធម៌នឹងមិននៅពេញស្រុកខ្មែរ ញាតិញោមមកការដែលទៅសំដែងធម៌ប្រោសមេត្តាបិតាជាកិច្ចសងគុណអញ្ចឹងបានម្ចាស់ទៀនណាធ្វើបុណ្យណានិមន្តលោកមកសំដែងធម៌ឲ្យម្ដាយឪពុកស្ដាប់និមន្តព្រះសង្ឃសំដែងធម៌នឹងជាកិច្ចសងគុណមួយដែររកកសែតរកខ្សែអត្តពធម៌ជូនឪពុកជូនម្ដាយនឹងដើម្បីឲ្យគាត់បានស្ដាប់នឹងជាកិច្ចសងគុណឲ្យគាត់មានទធាសិលៈចៈកៈបញ្ញាពេលនោះព្រះអង្គចុះមកសំដែងប្រាប់ព្រះសិរីបុត្រសិរីបុត្រនឹងមានកូនសាស 500អង្គដែលបានបួសនោះ600នឹងមកពីបជាវបជាតិមុនកើតជាបជាវស្រែកជ្រាវជ្រាវជ្រាវលោកកំពុងសោតអភិធម្មបជាវមេគេខាត់ថាណែបជាវទាំងអស់គ្នាឈប់ស្ងាត់ឲ្យស្ងៀមស្ដាប់លោកសោតធម៌បជាវ500ស្ងាត់ឲ្យត្រឹងនឹងនិយាយថាម៉េចទៅឌឺទៅភាំងគូភាំងគូនោះចេះតែនោះគ្នាស្ដាប់ដោយគោរពស្លាប់ពីបជាវទៅទៅកើតក្នុងឋានសួគ៌ទាំងអស់តែគ្នាហ្នឹងហើយដល់ឲ្យចុះពីឋានសួគ៌មកវិញមកកើតជាមនុស្សបានបួសទាំងអស់គ្នាជ
tới dương che sâu to to khnhi tôn là sập ngày nâng nòng mà cha sôm ni môn chìa sa thu chìa bay bà ta mặt má thật tôn là trong sú to ở lại vì ngày mấy năm và nhung lên cái bàn đăng gặp bàn đặt mang ra tới tòa nhung bàn đăng ai chân tế đã hai còn đây thì cho sờ rộng sẽ đây thì cho làm ơn bà chóng được bà sợ thom ai chân tế bà sợ thom đây xong đây bà ẩm bí bà bị thom hình thà có cháu và xa đây sẵn khai đòi thay bà này thì cho sông ở đây thần nế bần nế cả thế trong buôn bóng sông sâu được bọt bạc tạm sân than tay bóng bàn sắc xa chỉ bọt bạc mai cả lòng mơ khói được sông đình lô Ta
Ô rây anh rong chan tha
ដល់ព្រះអង្គសូមឲ្យមានបជនមាយុយឺនយូរប្រសុខភាពបរិបូរណ៍
cầm lam bà lèm bà muốn bà nhà viên vây nâng mùi chậm này tiết bôn cô xô tèo bà man cô xôm bà mai bà mông bà rông bà môl đàm bay nâng ở tư chun ta đo bốc bà ca rây chun rô bò ọ lô nà đàm bôn cụm kia tầng pro srei tầng o để lúc bàn slap bạch bòn chỉ vứt từ đời chậm này đà mùi cả đời mùi chậm này vinh tiết bôn cổ xo cổ xôm bờ kín ta đo à tây tạ bà khôn mà chàng cha thì ca vua để bọn bàn nơi chặt chai như điệp chôm được không vua ni tăng ông phí bổ rán mau đai để lúc bàn châu bàn sổ cuốt ta hai nước xôm bọn cụp bọn thằng o anu mu thân yếp bôn cổ xo mùi chậm này vinh tiết à tây tạ lâu gà cha cả nạ cam mà cám có xôm lúc anu mu thân yếp phong đai nực bôn cổ xo tôi bây chỉ lúc ban slap bắt bọn chỉ vật tư dù dì nam hai cái đây rứa có chạp chạp cái đây có xôm bôn cổ xo nó chui bạch bạch thay rồi sao đó lúc thằng o ở ban thật ca nực xong không sao có tệ phung mùi chậm này tiết sạch nhiệt đó bó ọ lúc nạ sạp thò thằng o bọn thằng sạch nhiệt đã đàm bôn tem bẩm pi sẵn đàn khang ở phúc bẩm pi sẵn đàn khang mà đài xôm anu mu thân yếp bôn cổ xo nít sma khní mùi chậm này vinh tiết bôn cổ xo thằng o xôm bờ kín đó bờ khôn mẹ cha bờ khu cha đi cao vọt bơm thằng bị khổ xong ong xa mà đây nâng nhiệt nhùm phút bà đi sát bơm thằng o lúc nạ đàm bôn thằng o có ban xong bờ có chú bờ tia tại nông put tập phơ tiền lai buôn bậc ca sầm bát bay bậc ca sầm bát manu ti và đa priền đập biên ở lô còn đẹp bát tra sầm bát na có số mấy ban sầm lại đôi cô bầm non phong bát tra cầm bay ạ khan lời ai chẳng ti bệnh chóp đo nghe chênh ở áo spie nghe năng từ ti atma có pull phnom chư cai bờ miền nghe chia mahakasapa đó nghe chánh nơi lực rưu phụ chạy cách bên đất đài hai chậm này khang lực rưu mà chạy đại quân nơi khang cho anh đáy chia ốc bà lây ai chẳng tiết đó nghe vì ốc bà lây nơi chia lực rưu tớ bông thmó bò bay lên đất đài ai chẳng bà quân mà chạy đại quân nơi khang sát đám đáy nơi khang gần đàn đấy miền nghe chia non non mẹ là non tía đấy nhóm miền nghe chia non bài chẳng tiết đó đó nghe bị ăn non máu tới chia lục rú qua bờ tôm từ đây bờ tôm cho chẳng thế phần này thì cho nằm bay bị chập ho mẹ giáng thọ mà ti sanh đất thệ ta thọ ti sanh để ông khi ông bậc na tham à tăng chẳng bay bằng ban sầm đây mơ phần man phần này son là mót thầy chóp đôi sang khai phần này anh y văn còn tay
ខ្នងមួយអង្គត្រៃធំមួយ3អង្គអស់ត្រៃធំ3បច្ច័យអមខ្នងមួយអង្គ250ដុល្លារនិងបុភីម៉ឺនព្រមទាំងមួយម៉ឺនប្តីប្រពន្ធអានត្រៃមួយលៀមអមលៀម50ដុល្លារចំណែកអ្នកស្មោតទាំងពីរអ្នកខ្នងមួយអ្នក50ដុល្លារ Nhâm nhôm đó một sạp mà bọn này nhâm này tục cách đây tục là rốt trao nhâm bốn tên ra hoa đi
Nhưng tóc chùm rơn, nhóm tóc chùm rơn. Lạc má và nhóm thật lại tới chân lòng xói đi đây càng mong. Nhóm bè nhóm. Hay bây. Lực giao ngay tự văn hà ông bà Đà vây giật thăm mình nô bài chất hoa mi rơi chăn tê tê sang vô bà sâm mau sắp khó Vật tư giang ca yô bất tư vân á thị tê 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 chất tô á bê tư vinh nhiên nào ni rát thăng và ca lăng ca răng Tư ai hai âm phí lông mê rông mênh xâm rãnh khó tơ nê tê chạy than tư căn phá rơ lơ khai đô chân ô anh Tâm hành khá phá mê và xâm mê chá tô xông át thá phá cư phá chia tì góp chất đê nê prá thân á hai tăng chất hay Đô nê ai ban chát rô rán tâm chất sắp bê bô rên tơ sang kắp pa sông đâm rê trâu tèm buôn cho bênh đô nê Ban nà rơ sao yê tha đôi bê chất sao yê tha Đôi tèo mân ni miên rác mây đô râm rương chia tèo vi xe ai nhàng xích đầy prát nà chẳng buông ai Xóm rách